Somah ci pedalem cang kiak-kiak. Terpaksa cang nyerep. Dong apa nah? Pedalem cang pasti nyakit hati. Medang kena lén nganggo. Awak menyamo. Oh, ci nyak nganggo sedang lengkong. Nih, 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 makan, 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 makan. Nganggo tuh. Ah. 300 meter, lihat sebelah kanan, tujuan Anda akan tiba. Warung pecel lele. Pecel lele. Pecel lele. Pecel lele. Ah, ya. Ada, ini marah bugal, bugal dagang nasi nih. Ya. Silakan masuk. Lele Anda akan dipecel. Nah, Neng Beli. Nu masih Beli Bagus, nah. Iya. Nu masih mudegan. Aduh, muel corona ya, itu beli dong orang-orang yang kena. Betawa né moyo, né bayan lodro. Né, né. Wéh, lo mongkég, lo mongkég, né, né. Né bensé, ané Paman Supadmo ling beleng, ling beleng, sih. Anu, apa? Eh, gaya aku murid TK. Sing sekané matakon seken, mang ngintip Mang Ayus. Eh. Wéh, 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 wéh. Semen, semen, batu. Gising, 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 Bang. Nyamané, nyamané, nyamané. Nyamané kan nyamané. Om Swastiastu. Sira niki? Oh, mama. Eh, sakit gedé, Nyai. Ngaduk-ngaduk, eh, Nyai. Awak jeneng kakak terodongkang, mama. Adi cai répot. Inggih. Anak cang laporan anu. Dan tampil cang tumén jani, wéh, ngiring drama gong. Sisan-sisané yang hidup. Tampil. Artiné optimis Pétruk ke depannya dramané kal bangkit. Pasti. Oh, bangkit keren. Pasti bangkit. Tapi ada petakon, Jang. Apa? Kayang dramané bangkit, ci nu hidup. Aduh, guys, yang paling awal. Pétruk. Ampura pamedek. Ampunang tiang niki kamu makta sesabukan keménten. Tiang drama Bangli, jak kamu molot, kan pang taén pekama. Kali, aku udah dulu ya. Tang-tang mai jani. Ayah, cang liak kénten pang taén amah léak kok. Sing ya amah léak, kadén ci belog-belog léak di pasar, kadén belog-belog léak abian kapas. Aduh, aduh. Duag-duag léak, yén main seken léak, sing ci amah cang, Bang. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap. Mati onyangan. Iya, nah, meluap laut. Bro, Babang cang mabalik kéné. Karena pas ada lagu ni cang mulai lekat. Waduh, duh, duh, duh. Itu merasa ya sing bisa tengil lah ibaratnya mabalik kéné lagi. Kok boleh? Tugas mah ada lagu ni lekat aja, Bang. Apa lekat aja, Bang? Kita, adi sing lain lah, kan? Kan kain lah, panak itu. Kaluar, kaluar, Bang. Aduh, ya. Aku ini lagi panak. Ini panak siapa? Ya, udah, robak, panak. Titiang sampun madué waris seniman. Drama gong satu-satunya anak tiga nomor dua Belauk. Ingin melestarikan seni dan budaya. Mangda tetep ajak Bali, kénten, Bang. Adi ini tumben tepuk jegég mengkali. Loyo ya, loyo ya. Ini mengkali ya, bertilasa awake ya. Rusak nih. Iki adi ini. Kosong. Kénten rabiné si ragané kénten né. Gedé kedapal aduh nak kéto. Kéngkén. Mara sugih ragané jeg kéto nyakin, tiang nyakin bahan buk. Oh, enak. Ada sabilang peteng. Menep, menep. Sing ada nyeh. Napi sing ada nyeh? Panaké dori. Sajan to, Nanang. Oh, bapa to. Duang saja, duang. Ané gaé. Yén perlu ngelah panak dadi pragina. Engkén? Teka uli ngigel ya gotong royong, ngelah panak pragina. Hah? Né mara Nyai ngerayu-ngerayu I Bli Madé. Tawang Nyai? Nyai. I Bli Madé Budika nyén kadén Nyai? Waké Kusuma Sari né ngelah petagoné pengér. Oh. Né ngelah. Nah, teka-teka saget ja matbat ngelah mata. Kadén nak kurenané. Oh, mara matunangan. Mara matunangan. Ya ampun, istighfar, istighfar. Istighfar, istighfar. Rewos mangkana karma deng satuan sira Kusuma Sari. Ya, ya, keti pinya. Wiprayo marang sepakon punang boya. Ya, ya. Sana tadi, tolih, ujang, ujang, ujang. Kéngkén, nyak apa sih? Aksi mungguing semah pangastungkaran titiang. Om Swastiastu. Namo Siwa Buddhaya. Titiang pawarah-warah. Ngicénin titiang piteket-piteket. Lamakané sida anggén titiang pamargi ring Purwakas. Ayo. Ratu para pamiarsa sareng sinamian. Dumadak dumadik. Sangkaning pasuécan Ida Betara Betari sareng sami, titiang taler Ratu sareng sinamian sida ngamangguhin dirga ayu, dirga yusa. Om Santi, Santi, Santi. Né sing pang sing gelem-gelem gitu. Gelem, gelem, gelem. Nasi kadén ci. Aduh. Pang énggal-énggal cang mati. Pikir, Ibu, pikir. Udah cang ngelah pis, Bo. Udah cang ngelah utang ngencanang ci. Panggung nyanan cang. Aduh. Kéngkén diolah dong awak-awak menyamuk gitu. Eh, kal ci kal seger apa kal mati? Yan kena cang pang terus, ya cang seger gitu. Seger. Oh. Maksud cang sing kéné, cang kan beliung ngelah utang lian ngencanang ci. Oh. Yan ci kal mati, ménang sertifikatné malu. Sertifikat. Yan sing pelit ban. Sertifikatné asli. Di Padang Galak, anyud. Sertifikat anyud turin cicak. Né nu né gén kala sertifikatné nu tanahné sing ada. Lengah. Ada lengah. Sing dadi bena kéto, ya dadi wan uleng cang. Pang seger gén cang. Ajak cang obat ke Singapura nah. Singapura kopi nangeh. Singapura cang iji cang alih pis. Minimal sing ngidang Singapura, Singakerta kapan. Awak kan di Singapadu. Suud bunga kuan, jok aduh. Cang sing nganggo masker ben kena nular jangan. Urip caci masuk BPJS bidan sing nya. Jadi kéné becang répot cang. Jadi begelem kéné ba ketilas né ba. Ada nak nelok ci. Sing ada nak ngakonan ci. Eh, kéné beci. Iraga seniman tua patuh cara bangkén jang. Ah, bangkén maksud dia. Nyangklak di bucu sekarang petani nyén sing ada nakon. Aduh. Cang gelem né sing ada nak nakon né. Nyén nakon. Sing main sumbang dari anu ya. Sumbang apa? Sumbang. Né, uling piran banaya. Nah. Belum, dah yang aget né ada nak Agung Haryana, seorang notaris peduli ngajak iraga. Oh, cang sing kéné. Ida apa peduli sing itu. Mogi-mogi pejabat né sia sing mulai peduli. Ngelirik ragané suba-suba tua kéné. Mati cang kan. Eh, sing ubati mati cang. Aget né kéné bin panitia keramian jani né beli di Banjar Petak Gianyar. Wih, siang malam bekerja. Mana? Ah, cang kadi rasa sing itu takon cang. Tegen, Pak Moyo marang ramé-ramé, ih, barang kéto. Semeton itu. Makan ci malu nah. Aget inget ci. Di suban cang gelem ci nu inget. Ci ngeling to. Ai. Makang kena cang. Aduh. Lah, oi, bodoh ngeling. Udah cang mati mo. Yén mau ke WC ci ngada cang. Apa kalau cang wales legan ci. Ada cang mau kelo nu hidup. Cang nu inget kan anu somah ci ya. Maksud ci ya. Kan ci gelem. Somah ci pedalem cang kiak-kiak. Terpaksa cang nyerep. Dong apa nah? Pedalem cang pasti nyakit hati. Medang kena lén nganggo. Awak menyamuk. Oh, ci nyak nganggo sedang lengkong. Né, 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 makan, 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 makan. Ngamuk dah. Ah. Ya nak lén terus nganggo gitu. Sing berat, masih sing itu. Berselem nang bonganku. Terus kal kéné. Ayo, cepat nih, Man, jadi no. Betul, kami. Jadi lala, kan? Hah? Jadi lala. Lala? Hah? Si Tabel. Sing dadi nang cang mereto. Lala nang sing itu. Awang untuk enak. Nggak untung dia nah. Heeh. Ingat ini perlu sih mau ubat nih. Oh. Kang gua melipir. Nah, ubat tetap tuh 3 hari sekali semangkok. Ya lo nah. Nah. Jangan makelo buta nah. Nah. Ini beranak lu. Apa nih? Vitamin nih, vitamin. Muni gedé nih. Ya. Kudiang jang ulu. Kudiang ulu. Anu, nak benyah ya. Bapak. Oh, bapak. Ngidang, sing dacang banget pil, dacang banget pil. Nah, sing nyapil. Kapsul ke bangsa. Lén kerpil dah. Apa nih? Kapsul. Hah? Apa senjata Rusia nih? Udah. Iya, kandel, dia ramah. Dia lah, dia lah, dia lah. Ada yang mati tuh, Pak. Mana kena kapsul bodoh bener. Macam dua mungkin nih. Sing kene kene ini kesulitan. Apa kadén di sana? Selegang mau bahas selegang. Apa selegang? Bosan. Kita mamat tuh. Apa kita mau? Awak orang mau kita mau doman mencelak. Bedak saja. Aduh, ya Allah, cang bosan. Bosan sih. Bosan. Bosan. Agak Cina kok gitu, sing itu segar, segar. Yang bangun jahe, mana? Man mesoro, man nasi, man vitamin. Vitamin ini dia, nih, bang, ya. Pusingnya, ayo, pusingnya. Betul tuh, gedean vitamin, eh. Takon aja, nih, ayo. Gering apa sejatinya ada di ini, di cara mematang kerubuk ini. Ini suba ciri gumi sing itu. Nggih. Asal suba gumi panas. Nggih. Kan ngemon ke sasih keenam kepitu tu. Kumadak dumitit serat kene pesu. Oh, panas dingin, panas dingin. Entah bayar cara jani gumi ini. Di Bengeling di sekolah. Di Bengeling. Oh, di Bengeling gerubuk. Coba nih, amun kena kene, ini nih, amun dia. Papan ini, gitu. Wah, udah, ini dari mana? Bapak ini mau dita. Cici pun nya bapak ini mau dita. Ninga? Uno apa tuh? Iya. Bapak ini mau dita, mati, jadi gua bulan cemina, ini tugas kali ini ketiga. Mudita aja ya. Dalam ya. Lali dia mulainya. Apa dalam ya? Pasal dia nyanang. Ini mati Mudita, dingeh cang sing itu. Pani sing semet ke dalam dia kali ini ke meme bapaknya. Dan jadi di dewek mau timpal. Oh, mau timpal itu mau sawitra. Dini ciri yang sawitra. Beli lakar. Iraga matimpal nyén malakar aja mapitungan sejaba beli, beli jago tiang. Nah, itu mesti mati budi jauh. Benar ya lah, kok ini anu. Lan, lan, si roda mupa sorong. Ibu, ibu, ngaku, Bu. Ibu, ibu. Ayo. Oh, main deh. Ampura, mara, mara. Tumbén, tumbén sang Beli Madé joget main. Nah, pada répot sih, karena nak sebab mana mayo sih tadi pengelin itu, Man. Nah, kalau ada nih pesan apa? Ah, setone ini Bapa ngalahin mati, ada pesan apa, apa tuh apa? Nih. Aduh, tumbén tidak ketemu di Art Center. Bikin menjadi. Suba ada bos tadi buat majalan. Yang idang majalan. Aduh, deh, bagus. Yo, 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 yo. Itu siapa Nyoman? Menyamo bener jadi ajak bapak. Yo, encang menyujuk ajak Budita, encang sana. Nyak kembar. Kembar grup. Kembar grup, nama grup eh. Apa? Jangan mana kembar, wah grup oh. Pabesen ni bapa, ané kéngkén bapa nu mirip. Nah, Madé, né jani ada pabesen bapa né. Kema Madé ka Gunung Kawi. Ditu tangkil ting dané jero dukuh. Cukra dukuh Suladri. Oh, iya, Madé Suladri juga gak baksonya itu. Ke Suladri, Suladri. Ngawang, ngawang. Dé, ngawang, Gunung Kawi. Tuh, kok sing tawang. Ngawang, ngawang. Ya. Ngawang, ngawang. Cang sing. Kéné. Kéné, kéné, kéné carané. Kéné, kéné, kéné. Carané. Néné malu. Hah? Pesan bapa kéto, suba kéto istri pikat bapa sing bahan. Sing bahan. Sing nyutak ci sertifikat. Ci nyutak sertifikat. Pan sing nawang Gunung Kawi. Jadi lumungan Mak Google takon. Ah, tuh, tuh, tuh. Tuh, tuh, tuh. Oh, tuh, tuh. Oh, nah, nah, nah. Coba takon. Ah, oh, nah. Mak Google takon main nih. Iya, iya, iya. Apa ada yang jalan itu? Apa beli ya? Baru kan. Pak Google. Pak Google, cang matakon nih. Iya. Dija Gunung Kawi ya, Mak Google? Halo, cang apa? Di bawah ada di sana. Oh, itu. Nah, nah, lanjut. Di manakah Gunung Kawi? Di manakah tongosnya? Baik, maju 100 meter, Jalan Sulatri. Anda akan tiba di Lawar Kambing. Oh, oh, ada ya, ada gitu. Oh, dagang kambing 1 meter. Dagang. Ya. Setelah di Lawar Kambing, masuk di warung Lawar Kambing, sudah ditunggu. Andalah kambingnya. Ayo, sudah ditunggu, andalah kambingnya. Bukan apa, bukan. 300 meter. Tujuan Anda akan tiba. 300 meter, lihat sebelah kanan, tujuan Anda akan tiba. Warung pecel lele. Pecel lele. Pecel lele. Pecel lele. Ah, ya. Ada. Ini mana Google? Google dagang nasi nih. Ya. Silakan masuk. Lele Anda akan dipecel. Lele, lele pecel lah. Hei, dipecel-pecel lele. Ya, pakai lele. Tawa ya, pakai kena tawa ya. Kanan pecel lele. Sekarang main Gunung Kawinya di mana? Nah, tuh. Lurus belok kanan, 500 meter. Tujuan Anda di sebelah kiri. Oh, sebelah kiri, sebelah kiri. Sebelah kiri lagi. Taksu Taylor. Silakan mampir, bungut Anda akan diobras. Wong, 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 mengatakan tukang jahit, orang yang lagi jahit. Ya, Gunung Kawi itu, ya, Gunung Agung ya, dah. Oh, sing patuh. Ci sing nawang, ci matakon. Matakon. Bukan pedagang, ini. Udah 12. Nggak boleh nelpon, sing rumah acara boleh, no? Yang benar, Google. Nah, nah. 600 meter belok kanan, tujuan Anda telah tiba. Tiba di Semanta. Semanta. Di Semanta, nah. Yang tadi itu. Silakan, Anda akan ditanam. Ada perumahan gede-gede nih. Suun matakon, suun matakon. Oh, nanti. Kéné, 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 Beli. Madé, Madé. Nah, yén manut tekén pamina. Tiangé pamina ini, ini. Jak majalan ya suba ngajak kaninan. Heeh. Yén suba ada anak lan itu matakon. Tuh, di jalan bin matakon. Sambil-sambilan lalu sambilan motor di jalan. Bagi tugas aja. Hah? Yén ada nak tua-tua, ci matakon. Ah, bener, bener, bener. Yén ada nak bajang-bajang, cang takon. Yén ada nak ini, yén ada nagih utang. Nagih utang. Awak nagih utang. Ah, jadi gini, bekel ingetang. Bekel ingetang. Papan pajalané joh sing tawang nih. Heeh. Oh, sejaba tuh sampai kan nunas dewasa. Pajalané pang melah. Iya. Awak tuh udah dewasa. Ayu. Pang ayu pajalané. Macam-macam aja. Yang Tinggal uang ya, nih. Ah, sing manis paingnya mulai manis, paing, pasah ada dite. Adi kéto. Apa ada gini? Ah, manis, paing, pasah ada dite. Ada nih. Bin mani mai pasang jite. Ini pasah. Soleh-soleh. Udah mulai mengasah otak. Ini, ini, yang kena alih bekal nih. Nunas ica malu ke merajan, pesanggah, takonan dewasa, pemahan dewasa, majalan, pang selamat pajalané. Oh, tahu dia dewasa, tahu. Tahu kan lanang mesti. Jalan, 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 deh. Iya. Aduh. Nah, deh. Wéh, adi joh kéto makékéh, karena ngomong bukan ajak ngubar nak berani. Nén malu, nén malu. Adi joh, adi. Kal memperkenalkan diri malu. Kantun nang kén penonton sami éling dikiring titiang. Wéh. Oh, nggih. Patawangan ling makelo. Ling makelo patawangan nu cenik sing kelih-kelih. Wéh. Nyén awang, bos kawang. Separu pemain drama apa sing nu, nyén kadéna kayang ketiang sing nu masih agat nu. Oh, nak betaén tepuk asal, mensen pelih itu di marga tiga, ada nak lo mongkén patuh cenik né, ya dong nu, ya hidup. Yé wéh, kadéna cang mau melingé di rong keluar. Nyén awang ngiring bareng nyén. Eh, eh, lo, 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 lo. Eh, agat masih raga. Jani nyidang ketemu, nyidang tepuk kén Ida Dané sareng sami bahwa iraga nu idup. Nyén ngranang sing Ida Anak Agung Moka Aryana. Aduh, suksma. Yén sing wénten idup kan mrasida tiang kecunduk sareng sami pragina drama gong lawas. Agat ta, agat ta. Tawang raga nu idup. Yén tiangé uning né ya. Hah? Tiangé tawang. Nah, nyi kuang terkenal bedang kencang. Oh, kéto, harus terkenal. Cang, eh, cang bias cang cenik. Jak ijo, cang i mongkén, i mongkén. Jak pasti begitu. Soalné nu masih dé kencang cang, oh. Seken, seken. Tiang tak sado, sado ruyo dong ben kebiasa. Wéh, mara, mara 17 umur cang, ah. Tahun kuda, eh? Hah? Tahun kuda, eh? Balik, balik. Oh, 71. Agat nu mangkian, oh. Agat nu suéca, Widin nu mangkian ketemu lantas jani di ajeng Ida Dané, tuh. Oh. Eh, lo. Nah, né raga kadén, eh, pantingan pramedugdeg. Nyama ja ragan nyama. Nah, nu sama kéné. Oh, né. Ya, men kéngkén, kéngkén. Uling tuni tiang milah, milah malih kakang. Mara tiang cenik sing ngenah milah alih kéto. Nagih lain sing penontoné mara, mau kajuk tasné mara ya cenik kéngkén sik nagih milah. Oh, suba suud mabanten. Oh. Iya. Ada, nedahané mau makejang ada né. Iya, né kadang tumben ketemu. Ning kudang puluh taun kadang sing taén ketemu, mara jadi ketemu. Lah, gigit lah. Usan mau payas paling aku dek jin né. Kita dengar kenapi. Kadén Mok dogén ngrasayang liang to kéto, Mok. Oh, lo nak liang ke sana sing kenal, Mok. Yadiastun té tiang nak durian ada. Yang lekad dong. Durian lekad. Bén jo angon panah né. Patuh. Nak patuh masih tiang seperti. Benar, benar. Yang kéngkén itu. Harus yang ada rahasia, harus gembira. Gembira, déwék. Ah, sing dadi berpikir negatif. Kéngkén men pikir negatif majalan mesti mampu. Kéngkén men positif pikirané. Wan, nak kéngkén jani hitungané, kéngkén hitungané. Iya, iya. Aduh, aduh, hatinya berat-berat. Tiang paling mokoh, tiang paling mokoh. Kéngkén Wahyu mamunyi. Kéngkén nagih. Nak to taksu. Aduh, jeg gedé. Bener loh. Yén kéné bajang-bajang, ada jegég-jegég, kéné jeg demen atiné. Asal mangaraga jeg milu, dadi begitu jadi bajang yang seger bayuné ya. Tapi jegég-jegég, gigi bet lah. Nah, mémé besanget tajum déwék tiang. Jelé diapin melah, kadén mémé nyelahang. Ya, nak mula saja, mula saja san muka kéto, Ratu. Benar. Nah, mogi-mogi ja pang rahayu selamet ajak onyangan. Seneng nak kebuka mémé idup nu tingalin lo ajak lu. Melah-melahang nyanan ngayah dini di Gunung Kawi. Lin, jani tekaning malu dugasé mémé. Dugas-dugas yang kencang, nu siteng. Anak latah ban mémé né, kencang. Jangan, jangan. Coba angkat, ah. Tiang anan, main tiang anan. Mriki, mriki tiang anan. Ayo, ayo. Kangguang beli joh dogén nyingakin pemirsané apa adané to, Jang. Jegég-jegég saja, loh. Yén malu undangé né, lo, ping kuda, ping telu, ping pat, tidak. Ngidang lain-lain. Dikengken ubar-ubaran jani ratu. Sing ngidang. Berarti kalah né, jangan kalah. Sangkal anaké ngraosang. Asal ada praminé to. Ané pejalané magruyutan. Mémé. Pamang kecunduk ajak di Benang saja, saja. Aget ngelah rerama, jegég-jegég lantas kéné. Yadiastun ampun yusu, aduh, manis-manis saja. Dengan raos kéto lah. Magisiangan ngejer limoné. Hah? Ngejer napi kéngkén? Oh, limoné. Nah, pang sing ngalan penyai. Sing ngalan penyai. Benar. Ini jani tiang Medabdabang unduk kaya malu. Hah? Ya, ya, memang malu. Oh, namun lah. Iki nyemale seget wénten makangan ya, teko. Ini makan dulu. Itu dia rumah adi nih. Nah, lautan nih. Iya, iya. Yang pamit. Nah, sing idang teh bener liaté tekén bajang-bajang. Idang iraga bajang itu ya, Rani. Masih. Jadi sing matre bajang-bajang di cenik, masuk. Kéngkén jaga panak buah basang pedidi. Apa buin senang jero dukuh Suladri nak mula sayang. Tekén luh, tekén embok, tekén pianak-pianak nyang kejang sayang. Yeay, Swastiastu. Aduh, Mimi Déwa Ratu. Yé, Mémé, yé, Mé. Wah. Dalam acuh kakak mula. Mé, kéngkén né, Mé, né segar, Mé. Yé. Yé, Mé, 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 né. Wah. Tong ngidang, Mé, ngayah dini di Gunung Kawi, sebenarnya Mé segar. Oh, kadén yang yo Mémé suba. Joh, luas joh apa, Mé? Pas segar gitu. Pas muriang kangen ya, sama. Segar Mémé kok ada semut kan, kan, batas. Oh, gitu, Mé. Boleh, monggo, boleh makan boreh, Mémé. Suba mau boreh, Mé? Adi melénan bon wané jani. Engkén nya mangku bon wané, mangku. Pidan, pidan dugasé nu teka ajak kema mai, ngayah. Bener. Anak suba mi. Jani. Mana jani kéngkén, Mak? Suba lengis. Lengis apa tuh? Lengis urut. Yé. Tentu udah ada anakmu. Yé, aku pengayah, pengayah. Kan kerja pengayah suba tetu nih. Kerja. Mana sanggup namanya? Nah, nah. Mana lautan? Ngayah, ngayah, ngayah. Ini pada bagus, so. Ya, ada lingsir, apa ada lingsir? Jangan cemburu. Ayo, jaga gue pakai juara, wah. Busan tiang ajak mbok makejang, tiang nolih dijo ya beli kerjaan. Men kéngkén né, kéngkén. Dini saja tongos liang tiangé lakar ngaturang ayah. Ibu uling pidan suba ngajahin tiang. Betul, Adik. Pang bisa koné tiang belajar majajaitan. Alah-alah itu nih. Apang sida koné tiang nagingin kéngkén sepatutnyané tiang dadi anak luh. Sing ja di sekolah dogén koné tiang belajar. Jumah koné pang sida tiang matingkah. Lamun kéto sang anak luh ini berperan wanita né pemandai. Apa sih kira-kira? Apang bisa manyama braya. Kedua ragané iraga pang nawang jajaitang, matuesan, banten-bantenan, pang nawang masih raga manyama braya, tumpah, tingkah, Déwa. Ini tempel kaca. Pernah pesan kan? Ini kaca tempel klon. Nggih, mangkin durusang, mangkin iraga ngenyain tempek kaja, tempek tengah, tempek kelod, mangga sandang. Jani keterangan jani tiang bani ya betul aku tua-tua begini, saat apa tiang kita nih, ini apa itu masih lo mumpung masadu ajeng. Bang, jadi mungkin kuat ngaturang ayah. Aku udah pun rasa aku lihat. Sing nggak rasanya mungkin. Benar lo. Pas kerja. Yén sing ada jero dukuh, ada ngajain raga itu. Iya, iya. Wah, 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 nawang nih, wah. Wah, kenal nggak nih, wah? Sap. Sap. Kak, sing lawannya, Kak. Sap. Beli. Dia bang, iwa-iwa kan bernostalgia, beli. Beli aja tiang bernostalgia masih, beli. Oh, ini, oh, bener, bener. Oh, gitu, beli. Bang, kadang sing menengok. Ada nih, beli. Lu masih beli bagus, Bang? Iya. Lu masih mencegang. Aduh, gue pernah jadi beli dong orang-orang yang kenal. Yang kamu ini sih lebih salah, kan? Nah, tuturang, Mémé, tuturang, Bu. Ada nak CLBK. Ah, apa madan kéto? Cinta lama bersemi kembali nih. Eh, Mbok, sing dadi kéto, nak ulian to pangranangé seger kéngkén, Mbok. Aduh, ijo aja aku nih, Jani. Isi, isi. Nah, ini aku ya karaos sama nih, nak kéngkén. Oh, oh, oh. Nak kéngkén yang sedang mendatang. Mas, engkén. Hah? Bener, bener, bener. Oh, iya. Cenah ban beli tiang paling kedut, Pak. Segar, segar. Segar ya, jani ané paman ayah masih dini. Men apa nih raosang beli? Tugas ini, dingeh beli. Apa kena sih? Lu gelem tuh nih. Oh, kepeng empat, oh, tambah. Tuh, wong lanang keblinger, beli keblinger, nganginang, ngawanang, ajanang, lodang, paling. Paling beli ada ngelanang paling. Ini genah beli ini, paman ngelokin. Oh. Laki wanda, sing bani beli. Ya. Sing bani. Apa itu ada anak tawang ini. Di samping tu, lo nak mengendap. Nyak kemudian terima pulang beli ni. Aduh. Belingsing-lingsing ngeraosang itu. Nanu kuat, Mak. Kéné to, Beli. Da bangingetang né suba-suba liwat, Beli. Né liwat, biarkan berlalu. Eh, wikan masih nak lingsir. Asa kéto, asa munyiné to. Nah, apa sing Niki bener tiang busung apa sampai? Ah, sing Bener tiang makanya mriki. Ah, udah kéto aja. Tio masa nyanyi ngau. Ay, belang apa Tio, no? Yan kéto, mumpung suba tengai. Wah. Iwa sareng kalih. Usanang menika driki bernostalgia. Malih jebos di pesirepan mereraosan sareng kalih. Di pesirepan apa nih? Oh, kan dados nih. Sing dadi, suba pada tua, suba pada ngelah kurenan. Apa-apa dadi, wah. Ah, sing dadi kéto. Beli, sudah nyebutnya, paling ayah malu. Nyanan jero dukuh, nyanan rawuh, Gunung Kawi. Mai, mai, mai. Yén kénten, tiang ja malu ajak Iluh mrika ke pedukuhan. Oh, kéto. Nah, dini malu ngoyong. Sambilang nyantosang ratu tukang yang rawuh jani. Mun malu. Tanda pampat. Bener. Lo malu dini, tiang ajak mok ya. Udah orang kéné kéto. Aman, aman. tengah ada tongos. Udah masalah anak jegég-jegég, kuang anak jegég dia né subané sukusan karya kéngkén dia kena wayané ya. Tiang pangayang dan wani, yén pada nak lo jegég-jegég, nak saru. Wah, nanti kenyal saru mé. Oh, gitu. Lah, gitu dulu nyenang kok pesan nyenang lah, wayang ngayah. Sing dukain nu nyenang kéné. Nah, cinta laut tiang pesan. Yén mula tiang kal ngayah, sangkan nekeng puas tiang ngayah. Nah, itu mana? Banyak karyané nu kabaos satwika karya. Musim sangkan raga ngayah ngobara. Benar. Nyak ben alat upakara tu tiang sing luwung. Sing luwung. Tu kadén kabaos tamasika gitu nih. Nah, benar, benar. Jani di jaba tengah, tongos nak naik kelakar. Wah. Ané di jaba sisi tu, tongos nak ngulas kelapa. Oh, itu. Ini yang aku mudik nih. Nih. Anu katek saté, katek saté, kok. Oh, langsung katek saté. Nah, gitu. Yang para istri ini, ini. Oh, gitu. Itu, Mang. Gitu. Nah, mana lautang-lautangmu? Oh, yang mana, Mang? Nah, tunggu itu nyagel-nyagel. Mana lautang? Beli masih beli Wayan ngoyong ini bengong. Wayan, Wayan. Wayan, ya, tuh, dia mau kerayang-kerayang. Suwun pondok, Pak, suwun. Suwun pondok, suwun pondok, Pak. Kamu ngayang, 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 ngayang. Kéné, kéné, dot nih. Gandaian. Ya. Yang beli nak lek. Adi lek. Lek kapenan ketut. Oh. Bin mani. Yén usan karya dini di Gunung Kawi, silakan lali. Ah, dah, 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 sama lali ngenah. Raga suba pada ngelah kurenan, suba tua, beli masih suba tua. Jangan uyut, jangan di paumahan. Jani mujeg lautang, jeg ngayah malu mula-mula aja mula. Yang jak bakat itu nyan payu, nyan. Kéné aja kilat kan makatih né. Nah, nah. Nanti dia tadi, dia akan panggil. Nyanan laut, nyanan dukuh, nyanan nulis di Gunung Kawi, ai madabdaban malu. Mbok, patut masuda, nyanan mbok, nak buka mbok, nyanan nak tangkil kira tukah. Ai, ada apa? Ai, apa? Ai, apa? Hati-hati, ya. Mobil nyerene. Suba makatelun majalan, koné nepukin nyén-nyén kal takonin dija Gunung Kawi ini, Bli. Makanya terus dia majalan, sambil majalan, iraga ngorta. Dan majalan sambil cang matakon, takon aja nih. Apa? Apa ketakonan? Mas, anu nih asal dah nih, apa baisné nenem? Limané dada, tegakné besi. Soléh-soléh gini. Halo, dong. Apa? Kawa, kawa. Kawa, kawa, ini danin. Nih. Baisné nenem. Tegakné besi, limané dua. Ci jaman. Kawa, kawa. Sing. Orang lu tawang jam, kok. Ah, tebus gitu deh. Tebus. Oh, nak negak kursi. Negak kursi maksudnya? Oh, bais kursi, Pak. Oh. Bais yang negak aja dua. Tegaknya kan besi. Kan enam dah. Terus, sambil mengata-ata. Demen ati. Jadi apa ketakonan, Bi? Hah? Apa? Apa nih orang? Apa, apa? Apa batesné kutus? Hah? Tengahné dua. Tengahné dua. Limané pat. Limané pat. Tai bané. Wéh, apa to? Apa? Batesné kutus. Limané. Limané. Limané papat. Pat. Tengahné dua. Tengahné dua. Telu. Telu tengahné. Tebus ya. Apa? Nah, negen, nah, negen céléng. Adi negen céléng orang ci? Céléng magantung kéné. Nah, negen céléng. Baisné kutus. Oh. Bais céléngé papat. Né negen jak dua bin papat. Né kutus men limané dadi papat. Yé. Liman, ayo, ayo. Nah, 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 lo jadi. Isi bangkiang. Celep nih. Udah, udah, celep. Oh, porno to. To porno apa orang Cina macam badan? Nak jelo laklak. Hah? Nak jelo laklak. Beli. Apa lagi? Nak jelo pikang. Beli. Kemudian? Hah? Hah? Nak muka gembok. Kan bagian kunci jemaah gembok, eh. Kan jelas dong, eh. Dulu. Nah, Bang. Bang, Bang, gigi semua mati, ya. Bang, gigi sak kenyal, ya. Oh, jalan, jalan, jalan. Ayo, Ben. Adi sana anak aku nih. Oh, kenyal jalan tadi. Oh, jadi ini kayaknya Luungan kayang. Oh, kayang. Maksudnya bayu. Suud kayang, mana mau dahar, oh. Oh, suud mau dahar, minum, so. Suud minum. Belas. Gantung melun. Gantung, eh. Oh, gantung, jangan. Hah? Ada dengar munyi dia. Munyi dia, ada dengar. Munyi dia? Ah. Dengar, sing. Ya, ya, ada. Oh, ada, ada. Kerocok, kerocok, kerocok. Kericik, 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 kericik. Ah, ini, Bang. Ini sana. Ah, main. Main, main, main. Ini lawan. Pelan sih, pelan. Aja. Bangun sama sih. Ada yang naik, ada yang di parah. Kok tawang bae sakit-sakit. Ada. kéné bilang nyeledep kéngkén mana? Koné jalan jelék. Di jani déwék suba teka dadané dini di tukadé, Mbok. Yang suba ngaba lah? Saya masih nyuci-nyuci baju lah. Gaya. Nyuci gén. Lalan molan, alih tongos suang-suang ngono. Jeg langen penuh tiang ningehang gending. Ya, noi nengah bemo Nu munyiné, aduh, munyiné. Gangsang, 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 deh. Gangsang, gangsang, gitu. Iya, kepunten. Ada. Anggo sambal matah dan makan, ya, itu masih sing kelih-kelih. Ya, nak bawang, sambal matah, wong. Bawang aja ngamul. Hah? Bawang aja ngamul. Ija lakon aku. Tepung oréng. Oh, tuh, Mbok, lu. Ya, namuné tening yéh, Mbok. Aget masih ada yéh. Sudah pesan di déwék aget hidup di gunung, Mbok, lu. Ya, namuné yéh. Oh, ya, ning makeni. Bener, Mbok. Yang sing mau kita mulih, ya. Saja, Mbok. Apa buin masan jani, masan ongkeb, Mbok, lu. Sangkal, i déwék dadi manusa, dadi, Mbok. Akeh, Ken. Iraga pantes nih. Suba sepatutné déwék bakal nyaga unduk kelestarian tukadé, yéh. Sing dadi nyén, Mbok, ngawag-awag bakal nguntungang dulu nyén di tukadé sing dadi, Mbok. Oh, anu, kena denda nyén, no? Bener. Samping déwék kena denda, sing dadi kena salah, dadi Mbok. Gitu. Bener. Padat lo keren aja gitu sih, menawang. Mbok, lo. Aduh, Mbok. Ih, kancrik tiangé, Bi. Sang kadén ladung nganggo kancrik. Oleh né malu tiang bangun kedang aduh, kedang aduh. Aduh. Aduh, sedang, sedang. Né malu nunggeng aduh, dék nunggeng. Nunggeng. Aduh. Dék malu kok. Berat nah cenik kanggoang cerecang kéné. Oh, cenik bemani paling carane itu bukan cai. Cenik untung yén sing ada nepuké nang tulungin malih. Ijo anu né, busan ijo kejam. Wah, anyut bakal cenik. Bisa anyut tuh. Kudiang tiang bes kelangan, tiang ningehang gending ni Mbok luung pesan. Benyang ija kelorang kan ibu. Alénan, Mbok, lan sakit. Alénan, alénan, mantu. Kéngkén ia anu krama dini dadi lestari san ia. Sing ada cara ia toton misi sabun wing anu Softex pasti né ané nguasa wasi jagat niki wewengkon niki tertib ngatur air, duaning sumber air adalah sumber kehidupan. Hah? Oh. Hei. Hei. Aduh. Séda. Yé. Dok, balik niki. Yé, lu dah ngomong, eh? Nasi juga ada bojog, eh. Eh, cerik. Aduh. Beli ada tukang, eh. Ah, selengang memedi né, ah, memedi. Memedi kan, kan beli, beli, beli. No, no, no. Ayo, cang adeng, cang biasa tuh. Hah? Yan nak, ni nak luh jegég. Pasti nganggo parfum. Minimal mandi uap, kan? Uap endut. Awas, kojong. Aduh, mula énggalin jemonan, ngalih kancrik tiangé, Bang. Ijo ya, jerék, man, iki, jadiné, ayo. Tuh, ya, ada anak ini, sini, mau. Tumén jani. Eh, nah, nah. Né, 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 né. Eh, masih jaé. Eh, masih jaé, masih jaé. Masih jaé. Masih jaé. Eh, cepat kok, coba, coba, coba. Wah, né jegég-jegég, né ngupa bojog, mirip, Bang. Tiang ada ngupa bojog, jero. Si raga ngupa bojog. Ada. Adi mai bojog? Ten uning. Yo, nak takon bojog kan dicang. Nak takon ya, Bang. Wéh, cang sing ngerti omong bojog. Siap, lu cang takon bojog. Loh, dek kenyang itu. Uling duni apa dini? Man ngintip cang manjus, ah. Wéh. Ya, Gem. Kok lo, yén sing pelih ben tiang, anaké muani to ngaba kancrik tiangé, Mo. Nah. Awas. Sajan, sajan. Awas. Kagéh lo, kagéh. Mau maling. Juari, Mo. Adi sing juari, lagi gelah sing juari. Tadi, tadi lu mungkin bang, baru cocok. Nah, ayo, ayo. Tahan, lu mungkin malu, enten bang. Eh, siap, siap, siap. Né, cerik, né, juang, né. Palan, cerik. Nén malu, nén ngawak-ngawak. Adi awak mana tuh saja. Yang pedih dah jelek kok kandang. Jelek kok kandang, mana tuh? Ayo, mundur. Nén malu. Moyo né, moyo. Betawang né moyo. Né bayan lodra. Né, né. Lo mongkeng, lo mongkeng, né, né. Né pensek, ané Paman Supadmo ling beleng, ling beleng, sih. Ah! Né, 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 né. Tuh bojog. Wéh, né kena ban, eh. Cang, nyén, cang. Tawang masih. Nyén. Itu bagus pujana. Gaya aku murid TK. Sing sekang matakon sekang, mang ngintip nang Ayus. Gimana? Apa? Bojo ya. Di kéto-kéto sebang apa? Bicara Rano Karno. Aduh, wah, kenyang. Cang sing juari kéto. Héi! Nyén ngelah bojog to? Tiang ten uning. Bojog to paling mesi. Ten uning, jero. Oh, sing doang. Cang sing. Lagi makan. Hah? Oh, héi. Sing, sing, apa? Apa ya nama? Saya bojog, nama kesut, kan? Apa ya? Jero, ulah bojogé nika tiang jejeh pisan, jero. Nih, lah bojog, nih, baju gedé. Kok yén sing mandi. Nah, nah, Pak Man Supadmo, Bang, kok jak bojog. Ayo, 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 ayo. Ayo, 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 ayo. Mai, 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 mai. Ada. No, no. Akhir ya, Bos. Wéh, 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 wéh. Ya, sing bener, Bang. Nah, kaplek bekasnya, nah. Bojog ini pasti ingon-ingon nak lingsir. Yang rambang bojog nih. Tetujon iraga jak pepat luasé kija. Oh, tuh, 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 bareng jak. Majalaran bojog. Jani ada nak istri si tetu takonin jani nih. Betul, betul, betul. Iya, tuh dia bojog. Takonin deh, mana takon? Takon deh, takon deh. Mongkég, ya, mongkég. titiang sané takénang jero. Orang ada ini. Sakéwanten jero. Nggih. Sadéréngé jeroné uning ring sikian titiang. Duaning kanti rika punika titiang sané nuénang. Nggih. Titiang banget mapinunas. Puniki, titiang misadia jagi ngaturang wantah indik puniki, sakéwanten, yéning mangda ngenikin titiang uning minab sané cang mawasta Gunung Kawi. Linggih dané Jero Dukuh Sugra, pun Jero Dukuh Suladri. Nggih. Yo, malu mau, yo. Nggih, mau, yo. Pamekas. Ayo, anak lanang. Ya. Kéwanten mrikiang dumun kancrik tiang. Nggih, terus, terus. Masa semuanya nembak, Bang? Ya. Lagi malu-malu deh. Mangké sampun. Suksma pisan titiang jero. Nggih. Duaning jero sampun mawaliang kancrik tiang. Nggih. Sané wau pas jeroné pacang ngungsi jagat Gunung Kawi sapunika. Pada tangkil dari Jero Dukuh Sugra, pun tadi. Sedeng becik pisan. Punapi? Titiang ja pacang ngantek raga. Nah, malu. Raga uning ring dané nak lingsir. Uning. Pamekas né malinggih ring Gunung Kawi. Titiang uning. Oh, né luungné adem, jelékné ada melah né. Jelékné apa? Jelékné bojongé ngamah nasi. Luungné? Luungné majalaran selendang. Dadi nawang dija genah Gunung Kawiné. Bisa dong. Ulian ada bos iki. Ulian selendang ini. Ini pengenalan selendang ini. Wé, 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 wé. Semang-semang yang ngalih gaé né. Aja, ulin leleng juga ngalih gaé. Kéné, kéné, nah. Aja, né. Né, alo-alo jak telu. Kira-kira jak papat. Ah, jani bagi, adi bagi. Ah, aja mamadu kan, Bang. Sing, ini ci malu. Jangan, sing. Né, ané jegég to. Cang né. Apa né mokoh ngan, ya? Ya. Ci wojong. Kalau makan tenang dong, ya. Melah jaman dong. Wojong. Halo, Jong. Well, welcome. Oh, ngerti ya. Biar bojong. Inggih, yén sayuwakti puniki sira harus mesirné, ampun takonang, Lé. Oh, takonang ada. Takonang ada, Lé. Ayo, jero anak lanang. Mangdané jeroné tatas uning ring sikian titiang. Ih, tatas adané. Amuné jadi tatas. Né mara ya di samping kuping. Wéh, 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 wéh. Mangdané raga tatas ring déwék titiang ditatasan. Pasti nak lemah tuh. Oh, durung, durung, oke. Ah, bagi deh. Kira dadas. Membebaskan titiang wantah, wantah. Oh, ah. I wantah. Suané tatas i wantah. Wantah titiang. Wantah Ni Luh Kusuma Sari, jero anak. Oh, Kusuma Sari. Luh Kusuma Sari. Cang sing matakon. Kalau kenal. Halo, Luh Sari, ya. Hah? Luh Sari, tiang, kayak yang Bandung nih, sik, sik, nih. Ayo, Mama. Nah, dong, cocok, dong, cocok. Oh, Mama, dong. Lemdi yang Mama. Beda. Aing cang pedang nih, ya, lemah. Ya, si barang mah kita pedang, ya, pedang, cang pedang. Nah, tadi. Nah, masih bahasa saya bilang pedang ajak pules. Barang-barang pules. Oh. Lu. I déwék suba tawang buka jak lu. Né jani sandang patut i déwék nawang. Né muani-muani. Né jani mo. Pidaging nawegang titiang jero anak lanang sareng patut. Duaning nembé yukti titiang kacunduk ring ragané. Meled naler titiang mangda uning. Jeroné puniki sapasira. Semaliné mawit saking jagat napi. Nembé nglintang iriki jero. Inggih. Tiang puniki mawasta Madé Mudika. Madé Mudika. Saking Désa Memeling. Puniki, maaf, maaf, maaf. Men sané nika, nika, nika ganteng. Nyoman Leleng. Ah. Nyoman Leleng. Oh. Aduh, para takon nika. Terus sih, terus sih. Né Nyoman Leleng, terus si Bang. Ai, keprik, keprik, cacah kok. Bareng-bareng ling sibak. Yén sampun ya kénten, sedeng becik ya mangkin. Titiang jagi ayah tangkil kena lingsir pang ten nénten kesuwen. Jero anak lanang. Yén yukti kadi sapunika. Beli Madé, kita beli. Dados ya mau beli. Dados. Beli Madé. Beli Madé. Né jani pun sing ninggalang tengah. Jalan tangkil, apa sih mau tadi? Mau jalan, ayo, ayo. Jalan Beli Madé. Oke, ajak sepekan. Hei! Ini nak menggelut, nak. Nak kéngkén. Sampai liu aja ada. Kau ni. Adi mereka tak liu sami. Makan, boleh. Berpasangan, berpasangan. Oh, oke. Yang ngandung nenek yang gedé masih ngandungnya. Lo nak ngelah dogén. Nén malu. Né pamekasé lali makelo pesan nak kéngkén, kéngkén ditu. Aksamang pesan tiang Mémé, makelo saja tiang mara. Man? Ditu-ditu kali tiang mesan. Apan, né jani, ada tamu né. Oh? Ada tamu. Tamu bakal kecunduk kapining i bapa dukuh. Oh, jai guru. Man, man. Boyo. Bos Wadi, istri-istri. Ai, ni soleh nak seratin. Tapi anak seratin Banten niki. Seratin sareng yang hidung pengayah-pengayah, dini nak kalau ada kali ya. Oh, niki yang jadi ayah tangkil. Oh, nika ampun boleh besik, nika ampun boleh besik. Tiang tenang, ijo tiang alih. Dong hitungan gitu, karya ngadani sing tadi. Oh, sing tadi. Sing tadi gitu. Man, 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 ragane niki. Sira. Meling. Wasatiang Madé Mudita. Madé Mudita. Apa nih? I Madé Mudita. Tiang Komang Apel ya. Komang Apel. Dados kopi. Iqbal ya, jakonyang. Kopi manis dados ya. Kopi manis. Nggih. Bener, manis masih. Yang kopi dia kopi pahit. Yo, kopi manis, tak kencing manis. Oh, tinggi gula masih nak. Cang, Bu, cang kencing manis, mula pulang nepuk nak manis, cang makin kencing. Baik, ayo. Berat kéweh bani nampi to. Ngajak liu san liu mererod nak kena ngéngkén. Nyoman takut. Cara raos tiangé mara. Tetujon Beli Madé. Mai tuah bakal kecunduk kapining bapa dukuh, bapan tiangé ni. Di bapa dukuh. Begitu. Tuah bener. Jani mok no. Nang lautang benak i bapa. Apa ada tami? Nén, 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 nén malu. Bener ya, sing bener ya, bener kan. Mau koyong dini, ilu menakang i bapa. Ambilan aku anu, di rumah-rumah anu malam. Oke, bisa. Ilu, jemu, yang bakal jemu malam. Jero. Mau jero, ketiang ragone saking napi? Yang saking Mameling. Oh, Mameling. Kuasanya Madé Mudita. Niki wénten tami ulun ngajak kocap saking Mameling. Sayuwakti pisan, Bapa. Parindikan adanipune ten nang kuningan titiang. Mameling. Bapa. Wénten tami mriki, pacang kacunduk sareng ragan bapané. Wau risedek tiang, masain drika di tukadé, tan pasamandanga. Wénten anak lanang-lanang. Disampuné titiang polih matakén, Po. Nika, madan. Niki Madé. Madé. Bakal kacunduk ngajak ragan bapané. Né jani pang tatas. Dongan bapa nakénin apa tetujoné. Beli Madé mai, Po. Ning, Selanjutnya, Bos Johan ini kanti cening teka mai, lakar tetunduk batin bapa, tetujon ceningé. Oh, gumanti nunas ajah mangda uning ring swadarmaning jadma sané patut. Inggih, sapuniki, sampun daweg bapan ipuné pagem. Titiang wénten sareng niki pisagan titiang puniki. Wénten pabesen bapanipun Madé Muda. Riolas, yén bapa suba ngalahin mati, pang rauh ja tangkil pedek di ajeng Ida Dukuh Sulastri. Ampura patut niki pasraman Dukuh Sulastri. Apa ampura, ampura. Mawinan mriki, ya. Widang ini madan wewidangan Gunung Kawi. Oh, manut kadi pabesen Bapak. Nggih. Tongos bapané, padukuhan bapané madan Dukuh Ampel Gading. Ampel Gading. Mabuh, ya, mabuh. Baik, Pak. Matur, baik, Pak. Né Madé, Madé Mudita. Madé Mudita. Lénan pintu apa, buin, né? Nyama, né, tiang anggo timpal. Anggo timpal. Tiang mapisaga, mapisaga sareng Madé. Nah. Yén tiang ada nyén paling barang yén apa kapining apa. Niki wénten sampai bro di dalam. Ini mau melih. Madan Madé Mudita. Patut, patut. Papan ceningé. Nah, Pan Mudita, kénten tiang ya. Lali sik Madéné, Pan Mudita, Pan Mudita, kénten. Sing ngorahina pidan adané, sing ngorahina. Sing ngorahina. Sing dadi nakon ada-ada anak tua pidan. Tulah, Nyan, tulah, tulah. Tulah, Bos. Ning yo pianak, yo, ning. I Madé Kenti. Né mula bapa I Bidang. Ning. Gising, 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 Bang. Nyamané, nyamané, nyamané. Nyamané kan nyamané. Oh. Anu, kan nyamané. Di subané bapa ni. Munyiné beli Madé. Ada, ada rahasia. Uling memel. Pasti ada rahasia. Tur maning di subané. Nyinayang bungkung buka kéné. Dong ngudiang dadi bapa melenan sebeng. Carana kesedihan dadi bapa keleman buka jani, Pong. Bapa ini, yo, Madé Kenti. Tulahang bayuné, tulahang bayuné. Ingat, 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 tegang, tegang, tegang bayu. Tiang bapa. Tiang bapa. Cening Mudita. Cening sujatiné manyama adi Sét Awai. Oh, manyama. Oh, bener, bener. Oh. Bapak anu, bapak anu. Né té dadiné tiang ngajak I Beli Madé Mudita. Tuah mamisan kita bapa. Unduk né kéné. Ipidan bapa nak masih idup, bapané ditu di Memelih. Nggih. Ngelah bapa adi mabesik, né madan I Madé Kenti. Bapa suba mapekuuranan ngelah pianak. Muani. Nggih. Nggih. Dugas ento méh mara mapuun tuan rumah. Adin bapané Madé Keti masih suba ngelah rumah, ngelah pianak luh abesik. Nggih. Maduweh apa adané kirang langkung ban bapa ngrosang. Nggih. Dados. Nggih. Ditu bapa polih pawisik, apang bapa nangun wahana. Tuh. Papadukuhan. Mapan sing dadi tamakin pawisik kéné akin bapa. Nggih. Bapa paurahan kabeh adin bapa. Nggih. Yén kénkén genah ya adin bapa ni Madé Keti. Nggih. Cutet pianak bapa né muani ya nagih nganggon pianak. Ayah di désa. Pianak ya né luh to né marung tuwuh akibat serahang. Nggih. Dadiné suba titiang masila nggih, nak alit mana guru ngencang, kan? Nah, itulah unduk né tugas belum dapat tuan. Bapa, disubané tiang ningeh tutur bapané buka kéto. Dadi kaselengagan saja tiang, Bapa. Dadiné tiang né tusing ja pianak bapané ban bapa ngrupaka, Bapa. Pianak bapa ban ngrupaka, nggih. Diapin sing pianak bapa ban ngrupaka, adin bapané to I Madé Keti. Kami ngajak bapa madananan gol kami. Bapa, kéwalané sebetan tiang pelengan buka jani. Sing ja ulian yén tiang bapané ngupakira. Yadiastun tiang tusing buah pasang bapané. Nggih. Kéwalané sebetan tiang. Dong suba tiang tusing nawang kénkén warnan bapan tiangé, Bapa. Tiang sing maan nyak upamati kapin bapan tiangé. Né suba liwat, tentu ingetang cening. Mapan iraga dadi manusa, mabekejang ajak mabekel mati, maluan yadian ulian. Jani pamekasné sing né diaep polih. Mumpung Ida Sang Hyang Pramukawi séja kapin bapa, kapin cening, cening. Nggih. Prasida ketemu. Jani uli dini. Yén keneh-kenehang tiang, yén sing kangen di tamangan, jani masuling cenik. Oke, tuh, nduk, né, situ. Tiang masih sepek. Jani mara ya, Nyak. Kéto masih bapa. Mara tatas. Yén moné kadé rasa gedé biasan bapané kéto masih mémé. Upakira tiang kanti bajang buka jani. Apa pun bakal anggon tiang walesang mémé bapa. Sengsara yén sengsara itu raosan. Ya majalan. Apa ya tuh Ida Sang Hyang Pramukawi? Sing Ida lakar. Yang niro sang pengantan. Nggih. Nah, di pedukuhan di kubing merosot-rosot. Nggih, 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 ampun, titiang, ampun, titiang kopi, nggih. Dan pemajalan. Aduh, aduh, aduh. Nggih. Ya. Dan si pemajalan. Nggih. Wis jauh pemajalan. Udah metan kan. Sampun wénten. Lebih dah, lebih dah. Tiga rayu. Nah, itu. Nah, beling jenenge. Dedar ni semua. Jadi, wajah keperangan. Aduh, itu harapan. Lah, nasib diapain bocor? Nah, jadi, Pak. Ini semua. Nah, pengajar, matur dan apa adanya Prabu Suksma ring Sang Hyang Pramukawi. Presiden. Ulian bojog, anak. Kalau itu masih cang, malah di tiang, pamagelung yang hidup. Ada kawan wilayahnya. Riwayat. Wilayah. gambar. Suksma. Bingung penonton ini. Kemudian pragina mara rekat milu-milu. Wah. Ledangan para penonton sareng sami sampun ledang rauh rame luar biasa, napi mawinan. Penonton membludak di luar perkiraan, apa makada karena gratis. Coba jangin tiket mangali kan. Ya, lu mau balik. Sinampura niki semeton titiang sareng sami para penonton. Jakti, tiang nak pragina mara di telun polih kesempatan sane mangkin titiang riki ngadeg ring ajeng ida dane semeton titiang sareng sami mengiringi para sesepuh, para legend drama gong begitu luar biasa, pahlawannya seni Bali. Ngiriang legendaris, ngiriang senior, mara kedriki tiang bawa ciri, di tongos mapayas bawa ciri. Mara macelep tiang tongos mapayas, puh, rame luar biasa. Parfumne len JPU balsem. Jak bak di tongos mapayas, bak makaluk-kalukan dan tawang tapi ada cucune mai. Ada okane mai, ada kompiangne mai. Takon tiang, "Pak, saking napi, Pak?" Pragina, "Nggih, tiang saking Bangli, tiang niki ngiringin reraman tiang." "Oh, Pak sira?" "Tiang cucune Yanu." "Oh, udah niki nggih, nginawang pingsan tiang ampilan nggih." Hebat. Liu nak matakon ken tiang, mapan tiang nak lekad di Bangli, Bangli identik dengan drama gong. Liu matakon ken tiang, "Blau." Blau adan tiang. Liu nak matakon, "Blau, draman bubar, seken draman bubar?" Sautin tiang. Tiang tegas masaut, "Drama sing bubar, ngalih sing ada." Sira uning berkat acara niki wenten sing alih tunggil odalan napi nyanyi jak rerah drama. Para sesepuh tiang tan nyeman penghargaan, polih jinah, mafoto, ngenah di surat kabar, ngenah di media sosial, tan nika makada seger. Napi makada seger para panglingsir tiang? Prasida mangkin berkarya riki ring semeton titiang sareng sami, nika makada umur yang sehat. Tapi zaman jani nak berubah, kasal bang suling sedih, kiap penonton. Titi lulit, ya. Pidan ada suling sedih, penontonnya ngeling milu siksikan. Waktu ini tiang di Penglipuran, panak tiang ajak tiang balik. Pang tau kengken drama gong. Mara mau nyunyi suling, ih, lulit. Ngeling putihnya, kedek panak tiang. Bapak itu menangis bohong-bohongan. Panak bangsat. Jadi, cara tiang bu ngelah, dilakoni perak. Perak, perak. Itu nih, ujung. Nanging di Avian Center. Mainang, Bek, mainang, Bek. Mainang, Bek. Ini grogi, ngigel tumben. Sing nyalang, kaba-kaba luas. Kalau kaba ngalih sing ada. Boya kaba ngigel, jani mumpung ngigel ini. Boya tawang grogi tumben ngigel, ini udah ngigel ngapan kaos kaki ngelah. Ken kaos kaki. Hah? Cai gelem apa cang gelem? Maksudnya kan? Cai gelem matan cine usak. Jangan cang gelem ini. Ya sing matan cine usak, ada kulit basah serasi bor. Oh, kulit basah. Nah, ngomong sih mumpung hidup. Sing, kadena kaos kaki, udah kaos kaki misi kuku. Nah, sama takon jeung cai. Gitu. Cang saja selem. Udah selem nyen sing nawang. Masa putih orang tuh artinya mau fitnah. Nah, Cang takon ci. Nggih. Yén saktiané selem kéné putih. Jelas saktiané putih, putihné suci, bersih, saktiané putih. Ah, sing ngungkun cang. Nggih. Nu saktiané selem. Adi bani depan umum ci ngorang selem sakti? Bukti menyatakan. Apa buktiné? Yén siap selem, nyidang majunang taluh putih. Hah? Yén siap putih, nyidang majunang taluh selem. Amah ya. Cang pragina di Bali tampil sepur kan, di Bali. Adi bisa gitu? Di Bali tadi ada sepur. Wayah. Wayah, wayah. Ngenah pragina wayah, katos kulit. Nah. Kemudian dong, kemudian, kemudian. HP-né munyi. Ini pragina sombong, ada nak pragina ngangkat HP dengan kalangan sombong. Di kalangané, bela di kalangané anu. Jangan mati dah timpalé. Nah, kan. Angkat, ya kan? Om Swastiastu. Ah. Ah. Udah masih ngocok, ada lagi nggih? Adi sing ada ginjal. Sing ada sinyal. Sinyal. Ginjal. Om Swastiastu, inggih, inggih. Titiang perak niki nggih, drama lawas. Eh, orang, cocok milu. Petel kan, Ci? Nggih, nggih. Niki wénten jadi penerus, generasi penerus sareng ikut I Blauk. Nggih. Ah, tiang ramé nonton duaning drama sampun lawas, ané betua kayak Imang ke dalam puri milu. Nggih, nggih. Ya, akéh nonton masyarakat masih antusias dengan ya. Drama gong. Nggih. Maaf, nyén nih. Ini mah bener. Ini nu ngelak-ngelakin ati di senter, ngigel di senter, dek, dek, belogé, dek, ada depan umum belum lengah. Oke. Ada HP hidup, angkat malu, becik, Om Swastiastu, yén betawang, mana ngomong. Mundur liu ngomong sira. Om Swastiastu. Sira niki. Oh, mama. Eh, sakit gedé, Nyai. Ngaduk-ngaduk, eh, Nyai. Awak jeneng kakak suruh dongkang sama mama. Adi cai répot. Iya. Anak cang laporan anu. Eh, kan, Mak? Mama koné pupuk. Hah? Kéngkén, Mak? Sing murah. Sing ada mulih. Mak, Mak, alé malu ke dalam ya nyanannya ya ke mulih nyan atu, Mak. Kalau cinciané ya, Mak. Ah, Ning Ngurah itu cucu cine apa panak? Cing. Ban? Cicing, jangan. Ini nama sombong. Oh, oh, cicing cine. Murah. Kurenan cine. Dijantuk. Adi loman ada kuluk kan kurenan. Itu ya. Oh, oh, kurenan ci jantuk. Jantuk. Kuluknya murah. Murah. Mau kecil ngubah bangkung. Ngubah. Ini ada nih. Dewi. Bangkung Dewi. Eh, kan, Mak? Nah, maksud ngayak kan mulih nglepet ke kafe. Nyén nunggu barang rongsok. Apa udah gua maaf apa ya? Mak. Bu mama. Mama lu, Mak, dong ada papa. Mama sing mau nyanan kumat penyakit mama. Sakit mah gitu. Sakit mama. Kayaknya, Mak. Darah nasi. Udah tuh takona. Tuh bejerangnya bukan kekebe, Mak. Lu mau ngawak, lu mau ngawak. Padahal mama apa begerang? Makanya mama yang begerang. Tuh. Kayaknya, Mak, nah, nah, Mak. Selamat tidur, Mak. Semoga mimpi yang indah. Eh, salam cium, Mak. Muah. Iya, nih order aku nih, lah, nih. Halo. Hah? Nenek. Iya. Lu mesti ngelak etika, estetika harus ngelak di beragina dengan awak ada dengkik-dengkik di depan umum angkat HP. Iya. Halus, ah. Ya, halus, ah. Nah, halus bisa, Cang. Oh. Rengas bisa. Kan halus. Woi, sing halus gitu, Mas. Swastiastu. Om Swastiastu. Akibat menék ya ada ujan. Halo. Swastiastu. Adi sing masaut? Apa yang mati? Cakal cidong ngugu apa? Udah mau ngawak HP mati jak ngorto. Cakal mani-mani dong ngugu apa? Tawang ci apa? HP. HP. Nggih. Harapan palsu. Jadi gini, artinya ini kan ajang reunian. Reunian para sesepuh, para legendaris konyang turun gunung, makanya antusias luar biasa. Kalau ini baru di sini. Oh, yang ada di sini. Oh. Yang ngawakin. Nah, nah. Dramanya mula kéné-kéné, benang-benang kéné mula. Hah? Tadi cang ditu ngoyong tadi. Ya itu, ya sing benang akan bungit itu lah. Regina mari ibi. Apa? Padahal duasa ngaben bulan Agustus nak lewat, ngudiang tabuh menék bia, Bang. Boya tawang né pesu. Penabuh sing nolih situasi dan kondisi. Ngeleklet, pregina tua, angklung gamelan. Né pregina soléh deh yang milih san tabuh, apa ya gamelan daripada Cang dadi pregina. Nggih. Sing memilih tabuh. Men ngudiang bane tabuh cak igelang ya bedik ibu né. Igelang tabuh, tabuh apa tuh? Ada mana tuh? Hah? Tabuh angklung bejelas. Tabuh angklung? Benar. Yang angklung tabuh apa? Tabuh bangké. Yén bangkéné tabuh ango ben angklungé kéngkén pantesné. Men harus ngigel. Ngigel. Men ci pregina. Membalih calonarang. Sai dibi cang ngigel calonarang. Inggih. Dibi calonarang mengkéngkén bangkéné. Ngigel tegana ke masyarakat. Bang sing pelih dalam penampilan. Kita terhadap masyarakat, publik, pencinta drama gong. Mani buat, don, nampilang drama legend lah. Hah? Calonarang ada kan gong bangsat itu. Karena tidak senang dengan saya. Jangan demikian. Berbicara atau bagaimana komunikasi penampilan orang tua. Ngelek-lek angklung berarti ada kan pergi kengkelan bangke. Sing. Saya yang kengkeng. Sing ya gitu. Man? Nak onyang ida danéné kangen. Kangen ya? Kangen kenci. Makanya rauh, mari ke toko sepaya semara teko. Wih, ibu-ibu punya abu aku itu terus foto. Lu saja. Aduh, ibu-ibu baju pink uling di kapal. Oh, video aja, aduh. Duh, Kak Pedro tumben tepuk nu hidup kan pematin. Pedro. Men. Oke. Kadang pemati. Pemati. Makanya kesiap, kadang meneh main ini. Yén cang ketemu dengan penonton, pencinta drama gong legend, sing jahat mana kenyataannya, saya masih mohon doanya semua pada para penonton biar panjang umur. Bisa ketemu malam ini. Dong orang aku, Anda berbicara boleh di depan publik, tapi jangan mengundang masalah. Orang ibu-ibu gitu, ibu sing ada ngomong gitu, saya ngomong. Kok bungut traktor, bedekin ngomong. Dong yang masalah. Iya. Apa, Gen? Penangklung? Men? Ini timpal jangan. Timpal. Masih setia kawan. Setia kawan. Ini yén sing ada legend-legend ini nyén mendidik cang uli pidan. Penabuh hebat. Penabuh hebat. Benar. Karena cai, cang ngerti kén cai, cai jelema lekad di Telun, Anda adalah penerus generasi. Saya akui Anda, tapi jangan demikian sama orang tua. Maro léklék nak tua. Ini aget nih. Nyén kadén panitiané sing tawang. Mén, wéh, PKB sing taén tampil, cang tumbén jani. Wéh, ngiring drama gong, sisan-sisané jani idup. Tampil. Artinya optimis Pétruk ke depannya dramanya kalau bangkit. Pasti. Oh, bangkit keren. Pasti bangkit. Tapi ada pedakon jang. Apa? Kayang dramané bangkit, ci nu idup. Aduh, guys, yang paling awal. Makanya matakon kencang. Yang mana? Hah? Lah, gegong. Hah? Gegong melang yang dukung lah orang tua. Biar lestari dalam penampilan. Dong angklung gamelan. Berarti Anda tidak setuju? Setuju lah tidaknya. Yang penting kéngkén dukunglah orang tua untuk penampilan legend-legend pada malam hari ini. Yén angklung dadi gamelan, yén ci dot, kan ci sebet cang. Hah? Gamelan angklung, Calonarang mani puan, dot drama. Legend ada drama, lah drama-drama ni sisan-sisan idup. Wah. Di Calonarang ada. Udah si Calonarang. Cang sing sebet. Ayo takut. Alih. Liak abian kapal. Liak Sanur. Wah, aku udah ada liak. Wah, ada punya. Dia punya. Man? Orang punya nak tua ngomong. Mumpung kesempatan tampil, jani pengedang penelah, tangi tadi pragina. Undang cang liak, aku udah ada liak. Dia orang liak mara melajah, main jani. Amah si Pétruk. Ampura pamedek. Ampunang tiang niki kamu makta sesabukan keménten. Tiang jelema Bangli jak kamu molot kan pang taén pakamah. Balik, aku udah ada liak. Tang-tang mai jani. Ayah, cang liak center pang taén amah liak kok. Sing ya amah liak, kadén ci belog-belog liak di pasar, kadén belog-belog liak abian kapas. Aduh, aduh. Duag-duag liak yén main sekan liak sing ci amah cang abang. Saya abang. Mon. Liak tengah. Nyén kal ngamah kéné kulit keriput isi bedik. Malas abang. Main liak cang abang. Nyén muda. Ci. Cang dah. Mon. Liak pengeng to. Pengeng nggih. Sing ngundang ané sing ngundang amah. Ya mula saja liak wanén. Penelah titiang ampura ring pamedek sareng sami. Sané nonton wong kéné mangkin. Mangkin malem polih kacunduk matimbang wirasa ring déwa titiang. Penelah titiang dadi jelema. Tekalih. Liak Badung, liak Denpasar. Main jani, amah kita terus. Harus jani, main. Harus jani. Adi harus jani. Bari main liaké. Oke. Mone ramé. Yén cang di ramé né bani ngundang di sungai ampura. Ini bersih nawang mulu, ini bang ujang kamu ngundang liak drama gong, nang ngawak. Ini yang gitu tuh ngundang. Eh, penabuh melajah main kuan, ah. De penabuh beliau. Men? Anak sebenarnya kehidupan di dunia aja kehidupan di kali di dunia nak patuh. Patuh, eh? Contoh. Contoh. Yang di kehidupan dini, di gumi ini demen magambar. Sekala. Di sekala. Benar. Di kedituan ini demen magambar. Di sekala. Ah, yang jelema pas di lemah nu hidup demen ngigel, di sebelah sing nu di kali di dunia nak ngigel masih. Apa-apaan, no? Benar, pemain drama gitu masih. Kira-kira? Dini ngigel drama, benar sing nu ngigel drama. Pasti, Cok. Oh, contoh, waktu contoh. Karya gedé di dalam puri. Nah, coba. Mengejaran karya. Hah? Wih, konyang pemain drama ini di jeroan ngigel drama ngantorang ayah. Biasa, Cok. Ane bobo melinggih konyang. Almarhum Sugra, titiang. Gangsar gingsir di jeroan. Gangsar gingsir. Di jeroan. Datang. Ayo. Gila, Ubung Batukaru. Ah, tuh. Bu MPR. MPR. Merajapati. Konyang. Mancung kencang. Gangsar gingsir. Gangsar gingsir. Dadap kiul. Dadap kiul. Konyang. Bener. Dolar pasangan di Pétruk. Di dolar ngeling sik-sik. sangsigan di jaba dalem puriné karena sing ada ajaka ngikel. Pang sing sebet ngelah nyama, pang sing sebet ngelah timpal, barengin harus ke dalam puri. Harus sekan matimpal. Tuh. Amen ngeling nak mata pesuya sing ujan bungut pesuya. Sing ada ganjel. Inggih. Para penonton sareng sami pinih untat. Mangkin titiang matur, mangkin polih. Sané pinih untat mangkin santen polih kacunduk ring déwék titiang matimbang wirasa. Pamuput atur titiang ayah aturang pangenang kayun. Bénjang titiang berangkat ke dalem puri. Bénjang ampurayang, mangda wénten atur titiang, laksanan titiang sané sampun lintang, ampurayang banget. Sampunang punika anggéna suk sekel ring kayun. Nyak mati. Nyak, udah sing. Men apa ini intinya? Cang sing ini apa? Cang mati, pragat mati, pang sing cang meratin nyama. Sing, cang ajin cu ning udan masa sing idin apa? Sing, cang sing idin apa? Nah, pang luung pajalan. Kalau pang luung pajalan cangé. Hah? Luas cang ke dalem puri, pang sing paling pajalan cangé. Tulung atuang cang kemunah. Demikian bener. Ilmu bener. Ada itu? Ujang ci mati majakan, ci mati mati gén. Yén cang umpama mati, kan di dalem puri paling kéweh matén cang. Yén ci sebenarnya berpikir ci nak aluh mati. Tinggal mati gén, karena di dalem puri ci ngerah orang dalam gitu. Waduh, ngurusan itu mungkin tinggal mati kan. Wah, akhirnya mara teka mai, Truk. Yén cang nyén tawang cang. Dolar ci lah timpal, dadap yul ci, konyang ci, masa cang. Cing ci. Hati-hati anak-anak muda berbicara di depan publik. Sebelum Anda berbicara, tolong pikirkan dengan otak dingin. Pang sing mai penampilan bener drama gong legend, ngaé masalah, cang mati majakan, cai ngajakan cang, paingalan bangka, kéngkén kena cai. Pang sing ada ngelikanin pejalan cai ini. Anak muda boleh berbuat, boleh bertindak apapun semaunya. Pang sing awak nak ketua ngomong, dia boleh aja. Anak-anak muda lahir belakangan boleh aja. Nggih. Iya, nanti. Yang cai jaga. Apa kayak kak? Ketemu jadi drama lansia. Sik, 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 sik. Ngajak nyamuk ya kan? Apa ujung niki? Ujung bakal. Jangan ada kamu mati. Nih. Belum. Belum. Belum benar tuh. Ada kamu mati nih. Eh, nak metakon ya. Metakon. Apa yang metakon? Berarti ngatakan mendoakan tanpa yang takut. Orang siap. Jadi apa ini? Oyo, oyo. Oyo, oi. Oi, oi. Oyo, oyo. Oyo. Oyo, oyo, oyo. Aing geus nuwun. Nyén kedeng gemel tuh. Nyén kok tuh lawan. Lah mudah-mudahan sih semangat sana. Iya kan? Mesti niaga masalah bangké. Bangké nyén, bangké nyén ya gede. Bangké pindah, bangké jelema. Beda lah. Pedro ada mati, sehingga harusnya ngelah inisiatif. Pedro sehingga mati, Bera mati. Jangan mati. Jangan orang-orang dalam itu. Wah, mara cai tua dia. Jak pasti cai banci parengal mati. Hah? Nambah dalam mana, Pi? Yén juang bener né, Disubané omoni jani cai ajak gerak, ajak bena. Iya. Bena né. Ajak liang kena kan. Hah? Dia misi ring kéné ring kéto. Iya, melajah. Kéngkén carané. Banyak liang. Dengan uyut, dengan biota. Puniki kanggo. Wah. Adi kaku kéngkén. Genep kan, ini kalau nah. Kangku beranya muli babakan. Lama sing dadi muka aja, oh. Mangku, mangku. Terus? Mangku. Mangku, Pak Mangku. Yén sing deh. Cai mula uli cerik. Ngempu sang mangka bena. Jeg ni kepéléng tasé kangin makaon, nah. Yo, dah kebena gitu. Oh, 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 munyi itu, bo munyi itu. Kéné nak beneh né. Yén bo cara munyin beneh ajak Pétruk mara, gaé liangé, gaé keneh pang nyak bagia, pang nyak luung, makelo idup. Oh. Dak kenyem makan ibu, eh. Manuk kelem sangat kenyem. Nah, ada mau kenyem ibu. Ya, makelo di Bali ini, koyo. Nah, misalnya ngigel drama, pemain dramanya bedak, dadi ngalih yéh ke belakang. Iya, kan. Bedak, cak bedak. Bedak. Oh, kolam senior. Dadi, dadi. Oh, nah, nah, nah. Ini ya, beneh né. Saya ajak Pétruk. Ya. Yén kéné unduk beneh Bung Jani, kéngkén beneh né. Nah, hibur. Sing alih pang liang keneh beneh né. Bediké ngaé uyut, bediké ngaé masalah. Nah, tuh. Banyak aman, tentram, damai bumi Bali ini. Cai perak ngelah kelebihan. Tolong jangan sok ego. Jangan ngelah kekurangan. Saya terima dengan lapang dada. Apa syarat Anda? Oke, saya terima. Tuh, Bang Teta, Bang. Ya, ini gimana? Ini jual, Bang. Jadi gini, Iki makanya yén mula batin cini kén mula kén bener. Nggih. Jadi gini, hibur bener jani. Mama, ayo malam minggu nih, malam minggu untuk libur gampang. Besok kan minggu libur. Eh, ngibur, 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 ngibur. Ngibur tau aja. Malam minggu kan. Gending-gending kau. Magending, magending. Bener. Banyak liang kena kata. Gampang. Nah, nah, nah. Nah, tegarin. Adi dia kena ras skater. Bisa sih magending ni. Walah, ngawak kan. Ni lawan. Kadang sing bisa penyanyi. Beleng, penyanyi. Nyagus, Pirato. Ini buruk, ah. Pirato, Wirato. Hah? Pirato. Nah, yang penting kan bung orang. Pirato tu nak atmo tu orang haji. Tani magending beleng, eh? Mau saja aja bisa sih magending ni. Tegang, tegang, tegang jadi. Malam minggu, malam yang Sing kéto. Sing man? Kéné. Apa itu dia kata itu? Nah, sing kéto, sing kéné malam minggu ya. Ah, kéné. Sing ngaji juga kéto aja. Kéné, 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 bisa sih. Siap, siap. Magending. Malam minggu. Magending. Malam minggu gending kan? Oh, malam minggu. Ah, kayaknya aja malam. Malam minggu, malam yang panjang. Nah, tuh, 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 betul, betul. Tuh, malam. Bedingan sih, tuh, bedingan sih. Kawan. Malam minggu, malam yang panjang. Aduh, Bos. Tuh, kan, kawan. Nah, mungkin ya, kawan, tuh, kan, kawan. Nah, jadi gini, nah. Oke. Cai aja dadu. Betul ya, perak. Oke. Yén ci sing bisa, tinggal lagi banci. Nggih. Da ci ngugul-ngugul. Oh, kan? Nah, yén bisa, lanjut, ah. Sangat tang dadi, Bu. Oke, satu, dua, tiga. Nah, jadi. Ingat. Malam minggu, malam yang panjang, buat aja ada pacaran. Pacar baru buat kenalan, kenal di jalan. Gatot Subroto. Tetadan budaya ni, suba daya ni. Mosing ci bisa. Nak belum nunggu ingat-ingat ni, pindah nak keton, nak. Kenal di jalan Jenderal Sudirman. Nah. Keto, nak kejap. Iya, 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 iya. Wah, jojok Gatot Subroto. Orang dengar di mana? Hei. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia pacaran. Tingkatan kata tanda kenalan, kenal di Jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap. Mati onyangan. Iya, nah, meluap laut. Tsunami. Yang saja begitu, jang nguap nasi bungut, nah. Ore dia sing bisa bener tengil lo ibu, eh. Ruk, Ruk, Babang cang mau balik deh, nah. Karena pas ada lagu ini cang mau lekat. Oh, tuh, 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 tuh. Itu merasa ya sing bisa tengil lo ibu, ane mau balik gitu lagi. Kok boleh gitu? Tugas gua ada lagu ini lekat aja, Bang. Apa lekat aja, Bang? Kita, adi sing lain lagi. Kan cai berapa anak itu? Kaluar, kaluar, Bang. Waduh, ya. Aku ini lagi panas. Ini panas, siapa? Ya, robak, panas. Titiang sampun madué waris seniman drama gong, satu-satunya anak titiang nomor dua, Blauk. Ingin melestarikan seni dan budaya. Mangda tetep ajeg Bali, nénten, Bang. Wéh, lima, wéh. Oh, iya, Bang. Genit. Eh, sama genit Dori apa Dori? Di depan lah, di kamera nih. Aduh, tukang kameranya genit di sini, aduh, di sini. Itu tukang kamera belum. Jangan pesan, jelema. Lanjut, ya. Lanjut, dikit, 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 dikit. Jatuh cinta, jatuh. Yuta. Jatuh, jatuh. Jatuh cinta, Yuta. Tanggal 1 ayu tu, tuan aji ayu ji, Cina lolong ayu lo, longan semat ayu mat, mata sira ayu lo, loko kretek ayu tek, tekor bubuk ayu bo, bubuk ayu. Demi nén dasar bungut nah. Sajan pesan, adi kemo lakuang genengé belum nya. Ngantun jam. Iya, Ratu. Ampunang kénten apa, Bapak, ya? Aku yang sini, Bapak, sih. Oke. Iya, sih, aku yang panak, ah. Oh, kénten. Ya. Ya. Nah, gini, gini, gini. Susah juga. Ya, dadi pun kena aja begitu sing nanyuk dah sih. Ya, magenep ada. Misi jeg elah sing ngejel-ngejel batis dia. Né nang cucu ini banyak hidup. Kalau wayah itu kepelengan. Weh. Aduh, kalian di peleng. Ngene tunasin ci rayunan siapa ajengan. Ini kan ngamah, ngamah bener. Ngamah. Sai-sai. Apa sih ngejo pekeleng ngamah? Mulai besengol. Terjadi, ayam geprek. Boleh, capcay. Ayam geprek capcay. Men pes bong lah. Sing bener ke panci pipis dia, ija jaga ngelepe. Ah, sing bener ngomong dia ngelepe. Sing mundur cai bos ai. Bangun, bangun. Orang jani. Bawa ada dah tegak ai, boy, boy, dah bangun. Bener. Jalan, bentuknya nama arak kan. Ya, ya, kita ngikutin bagaimana perkembangan zaman sekarang. Yang biar orang tua, tapi anak muda bisa minum, saya ikuti. Boleh nggak tuh? Sing, ya. Pang sing siang mak, cai betel gitu. Cai nyenumpel ka amah. Artinya budaya tolong tuh. Budaya. Arak tuh, Bos. Arak tuh. Berarti punya. Eh? Ah, mara minum liu. Sing ya, oh, makanya orang yang punya. Punya, cuma jalan masih ngidang. Ayo, mata pengang kan. Itu masalah, tapi orang ukuran. Jadi gini lah. Ini jalan. Pakai pun api makan. Ini jadi ban. No? Yén keneh-kenehan bener sing ada. Betul. Yén alih mula kawirian keneh, kawirian unduk ke dini. Kasugihan. Ha, kasugihan bos sing ada. Mungkin sekarang. Sing ada nyanang pané. Ini di dalam buncing. Kéwala ada disebut nang bener. Wadah, apa lo? Ni jani unduk cara idup pang nyak pragat. Né madan ngelah somah, ngelah kurenan. Oh. Kéwala Bener sing bisa bener kal ngelengkara, ngelemesin nak luh. Mapan keneh ja suba sugih dogén, ngungkulin keneh bener. Nggih, punapi? Jadi kéné, Ban. Nggih. Pang élah, pang sing ngelemesin nak luh. Nggih. Pang nak luh bakat, jangkutin sing kanti ngalih kema mai nganggurin bin. Ya, ayo. Jani Aji kal anu, guru kal tagihin jani. Guru, nah, makanya kéné. Ah, tagihin jani guna-guna pangasih, pang aluh kali nak luh sing bisa ngerauh. Dengan pangasih, pangasih. Kenapa? Barang cemara sing. Kenapa? Ngaca tepuk, rayu, kalau tidak perkosa. Eh, Jo, Jo memperkosa. Hah? Kalau kayak gitu. Oh, gitu? Gogolan aslinya. Oh, gitu? Nggih, maksudnya apa napi, Jo? Ayo, jadi alih biang, nah. Oh, ya. Alih biang bener malu. Nggih. Ajak mapitung malu, yén besarat, biang bener kan kalau. Nggih, lurus. Jalan, jalan, dia juga bener. Nggih, nggih. Jadi, oh, masuk aja. Adi, main main macam apa? Bisa jalan kalau wayang. Sesuung-suung kéné bayuné. Selemah peteng, ya ramé, liu aja. Kéwala pakenehan kéné rasa suung sepi, sesai-sai. Ngelah rabi to kéné. Sing taén ngoyong-ngoyong jumah. Parekan masih patut. I Pétruk, I Pérak, I Belauk. Biasané nak ia né nglegangin keneh i déwék. Né jani dija kadén uling tuni laku ratu gati ping. Kadén kuang dogén kadén rasa. Duh. Pérak. Pérak. Adi kéné tumbén tepuk jegég mengkalih. Loyo ya, loyo ya. Né mengkalih ya, metilas awaké ya. Puncak dah, iki atiné. Kosong. Kénten rabiné si ragané kénten né. Gedé gedapal aduh nak kéto. Kénkén. Maru sugih ragané jeg kéto nyakin, tiang nyakin bahan buk. Ah. Nén malu, nén malu. Besik tunian benen ningehang ngajak panak. Nggih. Panak nyén to? Niki adiné. Oh, adi sing panak. Dan ida-ida ya nutup. Jani milu. Milu boten baang milu. Nek lep ngetel ngaki ngeling niki. Ah, cenik adi, cenik. Nggih. Lijo jajet nangcil gitu. Oh. Nggih, nak napuken anu precak, nepuken alus-alus jak bangun sing oyong-oyong. Ah, iya nepuken bener jani kénkén. Oyong ya, anu, oyong. Oh, berarti adén Péraké bisa ngedénang, bisa nyenikang sing gitu. Bisa sedang-sedang lah gitu. Sedang kudiang. Oh, sedang tepos. Nyén ada anak dia. Wayan. Wayan nyén. Keningan api lo. Kénkén. Bohong. Oh. Ada angut-angut anak. Oh iya, yén sing, Bang. Ya kan, Bang. Kita-kita. Dan muncul lo. Yén, Bang. Oh, angut-angut. Nggih. Ah, begitu. Nggih. Nah, terus sing adi né. Ampunang sanget musuh napi aku. Enten kali jijik ya. Oh, yén usun bener jijik. Nggih. Men yén Bang kénkén. Wénten waktu. Hei! Merah. Iki, iki. I beli. Nggih. Beli mekelé. Nggih. Ngudiang mekelé istri, ngelah rabi kekéto ratu gati gaba sambaté. Yén pesu kongkong kuluh. Yén pesu kongkong kuluh. Nggih. Apa buin ajak masaré, ajak sirap pragat ngentut, ya. Nggih. Cicang kan ngentut. Sekan sing taén. Sangkal, sekan. Sekan sing taén ngentut. Sekan taén ngentut, sangkal. Hah? Kan sangkal kan taén ngentut, ya. Ngudiang ada sing bisa kéto? Sangkal bengku aja. Oh, Pérang. Ya. Yén Pérang né jani dadi pengganti mekelé sing kéto. Mampu mirip Pérang. Yén gratis mampu. Hei, ngalih gratis-gratisan dogén, Ci. Nggih. Yén putran bener kekéngkénang. Aduh, sabilang peteng. Menep, menep. Sing ada nyén. Napi sing ada nyén? Panaké Dori. Cék mara dua. Bro. Mai jauh, tuturina satu. Sajan to Nanang. Oh, bapa to. Duang saja, duang saja Pérang ngalih gaé. Nggih. Bapané pang maan ngalih gaé, panakné pang maan masih ngalih gaé. Yén perlu ngelah panak, panak di pragina. Engkén. Teka uli ngigel ya gotong royong, ngelah panak pragina. Lauk, ya. Yén ngelah mirib rerama cara benya kéné. Dadi mémék kualon, kéngkén mirib. Jangan dong, jangan dong. Lo nyaka. Oh, oreno, oreno. Kéngkén. Ah. Cicang ten mampu, ten mampu. Dia dadi mémék kualon, dadi panak tunggu, dia nyaka. Adi sing nyak, adi sing nyak, kéngkén, né gedénan, né gedénan, sing tengah, né kéné Ratu Betara. Émé Ratu. Terus. Sakéngkén, né, né. Sing tawang. Ah, mekelé busan kéné, ah, kéné, ah, mekelé busan kéné, ah, mekelé. Oh, kéné. Kéné. Ampura makasih. Tiang tan purun ring mekelé. Bangsat iki. Aduh, mula sisan lah tata krama. Jadi, mungkin parekan sareng tiga. Benar. Tiga ampun tiang dados. Mila lah gitu, Mas. Sira uning drama nak pangrata ke tiang. Pemerataan. Nah. Duh, kayak tuh, oh. Hah? Jani awak generasi kéngkén. Anu kéné nak lingsir. Oh. Mekelé istri. Mekelé. Jani akan bujang cangkir ini. Sebat. Kan nangkil kan. Mekelé lingsir. Mekelé gedé. Sebat kenal. Napi sané mawi? Yén aliang di pesugihan, sing kuangan. Lah, sing kuangan, sing aku iki. Kuliah. Di dalam kunci, nggih. Kewala, Bu. Nggih. Lah, né jani mekelé lanang. Aduh. Jak pragat pulas, pragat ngetékang bati dogénan. Mangkin? Ngetékang anak pipis. Mangkin, mangkin sih. Sing ngelehang putrané, sing ngelehang pianakné. Mangkin. Jani kéné. Nggih. Saya ngelah tugas tadi. Nggih. Papan kali jani kondén ia matangi mekelé lanang. Nggih. Denjap dundunin, amen sing kayun matangi, siap aja ya. Oke, ndan. Nggih, yén ampun mekelé istri tak siap. Oke. Nggih, sareng, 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 sareng. Barengin, barengin. Naik, naik. Baca lewat, ya. cai. Yén sing rainan, denang ngaé banten. Mila mabanten sing karuan apa? Tunas icang nyamané suba-suba mulih. Pang kéngkén? Bayu Dana bebudal mulih. Dadak mulih. Iraga di pisagané. Pun cai meled milu mulih kema kéto. Ai, lemah. Onyang done nunas icang pang slamet, pang maan linggih tongos, manut kén karma sanan gitu. Oké, itu maksud dia. Oh iya, itu. Aduh, dari Sabang sampai Merauke. Eh, jauh sawat lah dia. Né budal-budal nika mangda polih genah. Genah manut ring sesuai dengan perbuatannya. Jadi bahasa Indonesia. Gitu. Kali ragané di pisaga ben ilih né. Coba mulai ini kan di pisaga. Né nyilih kén guminé gedé. Adana makrokosmos, jih nindria karmendria, caksundria, bagendria, pasendria, apa, bayu teja, kasa pertiwi. Coba nyilih apa kan yang mau nyeni bawa ko. Tangsel beda, tangsel ngawak, cara nyilih bajuné, belum beda aja, wéh, ulian. Beda bisa baju, baju nele, anak bahasa baju nele. Oh, itu maksud dia gitu. Anu nasi jo. Yén nunas ica pang polih ica. Polih ica to kéngkén? Bawa segar. Oké. Yén nunas ica sing man segar kedék, ica kan kedék. Ya. Gitu. Né kedék itu né jaruh-jaruh. Di kéngkéné betul sakit. Coba. Di lupiah né. Uga semarang musa nganten itu panglima, melima, bebani jerambok. Di kuangannya masih sakit. Jangan Anda berlebihan. Kurang juga sakit. Sakit. Lebih juga sakit. Sakit. Pang seimbang. Dunia ini bukan dunia pas. Dunia keseimbangan. Yang ada tetap ada, yang tidak ada kapan pun tidak pernah ada. Benar. Kalau ingin maju, janganlah mengada-ada. Harus berbuat. Artinya memperolok-olok diri sendiri. Ya, ibu olok-olok. Yang paling tengah di Bali, bisama. Bisama to? Coba. Kutukan yang dikutuk. Tuh. Adi jeg alusan bisa go ngalang raga 500 iban karena bisama perbuatan kita. Gitu. Betul sih, kini naik perbuatan aja pelaksanaan totonan iraga hidup dini di bumi, pang sing kena raja pala. Raja pala. Apa to? Ayo. Saya ada pala, saya ada to. Pala, pala. Oh, pala. Wah, boleh baca nyaman to. Oke, baik deh. Oke deh. Tugas manusa sing bisa ngakikin. Adi gitu. Manusa sing nyidang ngalih kangin, uli kangin, pasti uli kauh. Ah, ngalih kangin pasti uli kauh. Ngalih kangin uli kauh. Uli ngalih kéné nyidang né ngalih kangin uli kangin Ida Sang Hyang Widi. Dini iraga dadi manusa da cecah sertifikat, cecah motor mewah, hak employees. 99% iraga nganggo. Karena ada malik, dunia bisa diatur. 1% di atas sakti yang ngendur. Apa? Keperluan ke sana Putra Jaya. Tuh, kayak dokter nang di dhuwur. Oh. Sakal iraga sing dadi melegenah. Pang iraga tetep néné kehidupan ini pang majalan. Patut iraga maturan. Tawang apa isin aturan itu? Ini isinnya telu don bunga buah. Wah. Manut yang Rigveda. Rigveda itu. Apa jurang cing tu? Hah? Sing nyanan perebutan-perebutan. Inget tekén geginan. Sampun, puniki kan sangkaning ipun. Titiang ten nyarengin ipun, puniki ipun maturan ngawag-awag, bilang song daging itu banten. Nika ten remenin titiang, dija ja patut nak maturan ten irika. Kéngkén bena kaparitugasang antuk mekel lingsir. Nggih. To laksanayang. Sing dadi nyén bena ngawi-ngawi ring kéné, ring kéto, ménggalang lemah sing suud dramané. Ci oné bagobat wis. Wéh, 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 wéh. Udah bilang gitu. Héi, bena bawak ngomong, gemelang majalan. Mapan kaparitugasang antuk mekel lingsir. Nggih. Ngitungang kasugihan mekel lingsir, mapan ngamargiang rentenir. Inggih, nunduk-nunduk jinah. Eh, né, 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 né. Ada né jelemané né membandel sing maya-maya utang. Sertifikatné katagih. Mara dengan gembalang kan but serahang sertifikatné makejang. Nggih, patut sapunika yén nénten sapunikayang dan polih jinah. Jani, mekel lingsir atur mapan suba mabukti. Suba mabukti sertifikatné suba aba beneh. Nggih. Ngayang selang dumun bisa. Bisa maca. Sertifikat kaki. Niki tan uning titiang niki sertifikat tanahé niku niki. Sané petuk déwasana. Puniki tan sampun anyut puniki. Anyut kéngkén? Anyut ampun kena belaban. Ada gitu. Sing nual karena tanahé kagena lah sertifikat sing isi tanah. Sing nawang tongos tanahné. Uning rika ring samping tukad ané gedé punika. Bener sing nawang, yé. Adi kéto jani atur ké mekel lingsir, yén suba atur mekel lingsir, ida nak gawa benang dané. Gawa benang tanah itu mulawan keluar. Atur mekel lingsir. Raris, raris, raris. Ya, Bu, ya, Bu. Héi. Kemudian kéné sebengé. Sampun niki mekel lingsir. Ampura rahat pisan titiang. Duaning mekel lingsir maritugasang titiang nyelehin dué-duéné né wénten nika ring panepi siring. Sampun titiang nyelehin. Dadiné bonyang pragat ben paman. Wénten réncang dué ring panepi siring sané nénten naur kémaon. Risampuné kekerasan margiang titiang. Dos. Keniang titiang raris marupa sertifikat puniki. Puniki sertifikat pacang katur ring jero niki. Né lemoné sing nyak mayang anak pipis. Niki, niki sampun. Saha bukti lelima sertifikat sampun keniang titiang kalih lingsir. Né buku mantin né bapa, ngorén anak buka paman. Makejang tagih anak pipisé. Yén indik jinah sampun makuéh keniang titiang. Anak jinah, anak jinah makuéh keniang titiang, napi malih? Sira tan uning. Nyén sing nawang kén gedé gedampak. Patut, patut indik sugih biuh bala, biuh prana. Inang sugih karang buncing, kadén mula beneh. Inggih, patut, patut, patut. Aduh. Kéngkén. Pang kéngkén tiang bin. Kéngkén patuduh, mémé ba kéto pajalan-jalanin tiang. Jani kéngkén bener tiang. Sing keneh benén. Oh, mara kresep ban mémé. Oh. Nah, kéngkén tuang panak. Aja, aja, aja. Ampura, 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 napi, napi, Pak? Napi? Ampura, ampura, ledang, ledang. Lalu ibu tuh. Makala istri kénten, lénan kenika nak ambil naé. Maksudné kéngkén? Nika jangkah kanti makala lingsir, napi nika catotan? Ulian apa makada? Napi pambil? Panjak taluhné lantas. Wah, mandul, tambah taluh. Masuk itu lap-lap kalau. Saja-saja mula beli nih. Nah, benar-benar. Mula tuni sampun intip tiang raos beli nih. Ngajak niki. Ah, bekerja. Pragat ngitungang kasugihan. Oh, kudang persen. Ngitungang anak pipis dogén. Okan belié. Pianak beliné. Sing naé ngitungang beli. Ah. Bén pidan di matiné tawang beli. Yén sing menuh beli ngelah cucu. Ah, ngelah cucu. Magantung di tiang petong. Yang pragat ngitungang kasugihan. Anak pipis, ya anak. Jadi, Yan, Guru, to Wayan suba ningeh kéngkén raos mémén Wayan. To kanti cara bapa jani pangalihan Wayan Kurana, nak kéngkén kenang. Nak matur beneh-beneh. Bingung, bingung, puniki pianaké Wayan bingung. Napi mawinan? Yén benehné panak nomor satuang yang Kurana, né beli pragat to, pragat beli ngentanang mitra dogén anak. Ah, beneh ya sesai-sai ya. Rumput tetangga lebih indah, rumput tetangga lebih hijau. Bos kéto nyai bilang ajak pulas banyak mentep. Oh, di suba tiangé mawa parfum merek M né. Hah? Kéto beli prajani, yén pidan lané dugasé luung, nu bajang cang nyelolang, kencang lané. Yén pidan nak jegég. Langsing. Pidan. Oh. Jani. Langsung. Jakar miagan apa ngitungang ukur iki? Guru. Niki nggih. Sampun tiang ngrasa mangkin kéngkén pituduh mémén tiangé. Nika sampun margin ring titiang. Duaning titiang sampun mat marasa ring déwék nyalanang keturunan tiang. Dot tiang jani kang alih somah. Pang sida tiang lah kurana ngisinin keneh bapa, keneh i mémé. Dadiné déwa kelantén ni. Bener. Kelantén jadi. Bener, pesan. Suba ngelah tunangan, Wayan. Dan Halo, halo. Menawa makala lingsir, aluh. Aluh kéngkén? Tiang ngrerehang anak mantu. Man? Mangda sampun api makala gedé tan uning lemes aluh. Sing bawang, pang sing lemesin, pang sing masuaka pangaluhnya. Tunangan kan duwé. Tunangan sing ngelah, kéngkén men, terus bani, sing bisa ngati ngraos kéto jani apa angon. Aluh. Ide jani. Aji uké ke margian. Ada. Sira tan uning pekak titiang dados balian. Ya. Dadiné jumah ditu ada lengis. Lengis. Ya. Akéh. Nah, nika ampun wénten tiang angurin guru. Yén ngrasa somah pang ten nglemesin, pang ten sanget masuaka, wénten kocap lengis, né madan lengis colék pangasih-asih kéto. Lengis colék wénten, lengis pangasih-asih wénten. Dadiné guru sing kija-kija ngalih, wén. Nggih, lengis gayang-guyang wénten. Wéh, nu tiang kéto-kéto ajahin pianak benoné. Matan uning nglemesin aluh. Jelas dosané to, nah jelék-jelék. Pin manian yén sadar kurangane kakéngkén kalihné sing duda sing panak bena kudiang. Tan wénten kénten. Ulian rahayu, ulian rahayu, kalih nalun naké mara bener. Tan niki wénten minyak niki pang sumur tan palas-palas. Mana ni siapa tuh? Lah, lah, bang, lah. Yé, udah ten. Kita dalam ngelah. Oh, niki niki minyak sané madutama. Paling ampuh. Nggih. Ini sampun. Lengis gas. Lengis bensin. Ané paling mujarab ten uning. Apa tuh? Lengis sambel. Ada. Yén punika anggén colék acepok, matané colék terus ngidem. Ya ngidem. Nika ampuh san. Lengis tangan ngoréng sambel. Beli belajar-ajaran. Inggih. Panak, ané melah-melah, ané beli. Masih kemene kalian kau pianaké. Nggih, Guru. Puniki sanantuk kemangkin. Disampun keneh-kenehan tiang, dot tiang ngelah somah. Titiang ngidih mangkin kén guru, guru wirya. Lebihan arta brana niki di paumahan. Nika anggén mangkin tumbasan dija wénten. Nika tumbasan dija mangkin. Wayan Buyar. Punapi? Da nyén Wayan sumangsaya kapin guru benang janiné. Guru ngelah pianak besik buka cai. Jelék ulian pianak, ngelah ulian pianak. Nah, nika ampun. Kuda mirip cai kal ngalih aluh. Besik. Dadua, tetelu, 15 Ida Bapa ngaliang. Ida jam 15, sekali. Minyak colék sampun polih, puniki sertifikat bakta sami. Pang tan pocol kasugihané. Nggih. Men nak teriak ukud lah dateng, truna bagus dan ngelah somah. Orang cening benah-benah, nyén mirip kenang cening dini. Ten sios, ané dotang tiang mula ada di keneh tiang, ya Iluh Kusuma Sari, panak I Dukuh Suladri. Mapan ba tiang maan matemu di peken, sampun sida titiang sadu ajeng, sadu arep, kulawanipun. Man, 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 ba déwa man ngraos. Beh, ten ngraosé. Ya. Tiang nak beragam loh. Tiang ulian ngerereh anak istri, ulian nomor, ulian ngaturin molé-molé. Banyak tiang sing setuju. Apan tiang nak lo. Yén ngalih rabi mula pang ulian pada-pada demen, pada-pada suka ditu mara tiang nyak satinut beli. Nggih. Mangkin nak beli nyemutusang, angin ampun beli, tiang ten sareng-sareng. Bang Ijal. Ini sampun. Kemudian Déwa Kéweh. Yén jaman jani sing nu ada né madan pis wiguna. Yén moné kasugihan guruné dini. Mas, pipis, pipil ketagih liu. Nah. Ya kalau édéngan mungkin mirip jeneng nak lotek. Ya kalau sedek déwa kan édéngan pipil makejang. Puniki. Yén moné liu né bapa ngelah sertifikat lo. Niki pilihan niki yo, cek barang. Nggih, yén sampun kénten ja, kemana ban tiang jani? Yén ba urug ja ban kasugihan, sinah ja sing orang apa, jang nyerah ba ya. Nah, cek serah sertifikat né. Maksudnya puniki, pidan kasih pekannya bertolak. Kok tadi bem ikut lak kan? Iya, kéngkén ci bén mabanding, yén jani ba abang ke kuwirian. Nih, nih, noci. Ya, jak keditu, jak umah ya toleh malu. Ya, ba jelék umah ya, jak benin ya. Wéh. Ya, mula makin saja kena ya. Pesing kéweh. Calon matuan déwané, serang sertifikatné. Orin ya, apa kemu ke notaris Anak Agung Ariana. Langsung balik nama. Nika dia patut balik nama. Jak serah kejang. Oh, aduh. Wayan Buyar. Yan niki sertifikat niki. Tanahné dija niki. Napi dangen sanur napi dija? Ni wasi do tebok ada ni tolih. Niki. Jak demo. Sangsaya cikin. Ni mau sertifikat pang bapa. Apa menek? Tuh, mas ni amun-amun. Sendi ya. Tene amun lung citak ni tuh lo. Tuh abong kejang. Nah, gitu, kalau tresnane bapa, mimi nak merestui dogén pejalan ceningé. Kéwala kéné pepesan mémé gedé kapinan cening. Padiolas, desan sangat maksa, apan kalangan cening makelo. Nah. Yén maan ya, apa? Isingnya ya, mémé lah. Nggih, sing sangat déwa ngraos kéto. Nggih. Jani sedia jani. Napi? Undang banyak makejang, nyamuk layo makejang. Ternyata pang cening. Oke, Kang. Inggih. Ayo, ya. Kénten masih mabunga, selem buku. Dumadak ya megalé mamulihang irika. Nak tan wénten nak rauh tangkil niki, kuda madué motor. Hah? Oh, kuda madué sertifikat. Kuda wénten alih. Wah, nah, alam tuh ada sih, kita bener. Nah, nah, hebat, pesan main alam, bener lah cucu. Nah, udah. Jadi lan ke puri. Lan jani jemak bin, mas apa né ada? Jalan ke apa? Mai, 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 mai. Nggih, nggih. Balik, balik. Udah, udah. Ais, ais, aduh. Asané nu ada penontonnya. Ah, penonton. Oh, nu, nu, nu. Oh, enaknya. Lah. Ada anak bawa lingsir-lingsir mapan bawa nyang jani ngaturang pamerem. Dija ngaturang pamerem? Itu di tongos sama payas. Lo, lo. Ayo, ayo, ayo. Aduh, Mémé, adi tumbén kéné asané nah. Kéngkén? Cek cara bintang film tepuk apa? Bisa, kan? Aduh, jak lensen asané suasana. Nah, iyalah, perawatannya gitu loh. Yén selokan itu di Jakarta, caranya? Persis. Cara? Cara Cintami Atmanegara. Di Jakarta? Benar. Ada jauh masa aja, masa. Yén ini di Bali? Aduh. Persis. Caranya? Cara Cicing Kintamani. Ah. Nah, jo Cicing Kintamani. Sing. Dong orang gitu. Apa liu mapayas? Apa nabah ke salon? Sing ada nak nyakal mai. Oh. Ngéngkén kok, da ja nak truna, nak tua sing nyak nyledét mai. Da ja nak tua buyung sing ada mai. Apa ngranang kéto? Ngéngkén kok iraga suba macolek pamor. Oban iraga. Dadi pengayah Ida Dayu Datu, sesing iraga bejak tebak pasti jelemané bisa ngléak, gitu, Bu. Oban raga bisa ngléak, ayo makada to. Pasti, maraga madini ngayah uli cenik makan dikelis, sesing raga bapempuan nang ilmu hitam sih gitu ya. Tawang wa ilmu hitam? Ilmu hitam itu? Ilmu hitam itu adalah black magic. Yén ilmu putih, eh? Black white. Aduh, tadi black white tadi. Magic white. Magic white. Yén pengléakan to black magic, Bang. Black magic. Yén léak ngencah, magic jar. Jadi mumpung itu jangan ambil pusing. Bisnis tuh jemaah jani. Bisnis léak. Ah, udah aja. Kéngkén cara. Mumpung raga suba orang bisa ngléak. Oh. Da sebet nang ibu jeg demen nang ati. Jeg bisnisnya jemaah jani. Bukalah usaha lapangan pengléakan. Kéngkén carané to? Ih, bener saja. Men kéngkénang. Jani mapan liu nak bajang-bajang bisa ngléak. Kan ini meli pengléak si raga, eh. Si bos si raga Dayu Datu né. Ngaé jani bengkel léak. Ngaé bengkel léak? Oh. Bendan léak gelem. Nyén nawang ya, ya ngelekas tadi apa misalnya kelas onderdil léak kan si raga benina. Dia onderdil. Oh. Bo jadi berkembang jadi bengkel léak, eh. Ah. Gaéna rumah sakit léak. Pak dija kok gaéna? Dija ja ada yang mengelola modal ida angin ngalis lah. Nyén nawang ada terus léak, tu ngereh di bat-bat kan DB ya. Oh. Bisa kena virus. Raga nampung. Oh. Kira-kira ada léak DB nah. Panjang léak. Penabuh matiang pang dingeh munyin ragaé. Ah, cang sing ramang bagian dongkang. Eh, nén, nén, nén. Mirib ada léak né tengah. Pasti. Ada anak sakti né kén raga né ngeresep sound system né. Tawang raga né ke entos kén penonton. Sing bisa tawang léak kinyur makiré bangko né. Makiré bangko. Ini kéné carané. Bos saja ajak maitungan. Benang tuh. Yén bos né ngemang lampu hijau, apa ngidang usaha? Nyak, nyak, nyak. Pas, mula pas, né kéné-kéné, Bo. Asal léak, pedu, pesu, pasti rem-rem gumi. Nak mula kéto ciriné. Dayu. Oh, riwus mangkana. Itu benar. Mangkin medal. Siap, siap. Para penonton tolong dinyalakan HP-nya. Kita reuni akbar. Antara penonton dengan penari, mari kita bersama-sama menerangi seni budaya Bali. Yes. Alih sepeté sing. Dija adalah sepet duaning pengléak atu lais. Pelanggan sudah sampai ke dunia maya. Nah, dija ngalih, Bét? Online, oke. Oke. Do jadi Bali. Uli Amerika ngidang naal kursus ngléak ke Amerika. Amerika ke Amerika. Linyar? Iya. Linyar. Eh, segera. Yén moné demen biangé. Nggih. Napa kén klinyar kawan klinyur? Nggih. Setata girang. Nggih. Apa buin maimu lantas misi ngigel? Misi sakti. Misi makenyem. Nah. Dija ngalih sepeté? Dija ngalih? Elah, kenyem. Meli kan maan sebet. Ah. Aja lingsir. Aja lingsir dong. Inggih. Nu dilah kéné ya. Mau dia yang mati sini dini. Ngomong-ngomong tuh. Inggih. Ah, ampun lingsir kéné. Ah, kan enten nang loong apa-apa. Lo kenapa? Lo kén ngudiang? Lah kena. Yang ke griya, liu nak tangkil. Oh, kénten. Ada nunas tamba, nunas pepelajahan, nunas ajat, nunas né kéto-kéto. Né kéto-kéto itu. Sing. Pengasih, pengégéh. Oh, pengasih-ngasih. Kan yang boleh tiang marketing nih tuh. Ah, kan klinyar kan. Ampun online nang tiang. Ah, banyak pilar, banyak pilar. Né sara jani tuh. Banyak unyang nak nawang. Banyak unyang nak nawang. Bahwa kita melayani aji pengliakan gitu kan. Gitu. Linyar, ya. Linyur, ya. Mangda malu. Nggih. Tapi dulu dari yang ben misi ngelak-ngelak, ben misi kirig-kirig. Nggih, titiang kan takut ngajak biang. Non, tan purun titiang mendahului, kénten. Oh, nggih. Ulian bakti né. Nggih. Ulian tresnan kapining biang. Nggih. Titiang wantah bakti ring. Mana titiang tuh sapuniki, mangda semakin kénten usaha liak iraga niki, kénten tuh modal mrikiang, tiang enu usaha tuh. Nu tuna. Amun tuh suba pangiter buana. Nggih. Buana suba makejang. Né kauh, jalanang pang kauh. Nggih. Né kangin, jalanang pangliakané né kangin. Nggih. Né kaja kelod patut, né tengah-tengah masih pat. Ampun tuh, tapi tiang nggak siki sap tuh. Sap itu? Tiang kena tiang kan melekas. Pang ten di petang-petangé. Pernah. Bypass Ida Bagus Mantra tiang lekas. Aman, pang Pang di betén Merkuri, bén pang liu nak nepung kéto keneh tiang. Adi bisa kéto ya nang liak to, tongosé né sepi. Dan. Mengkeb, né ngudiang né digalang-galang di tongosé liak, linggah. Pun orang banyak pilar. Oh. Begitu kan ngelekas ya. Begitu? Anak tiang anak kal dadi garuda. Man apa dadi? Lé ban tiang nyemak mantra. Mantra apa aja, Man? Dadi montor tiang. Eh, amat dadi montor, dadi montor sing gedé ya tuh. Montor Nmax, bén. Bui. Begitu jak cus menang angin kan di Kusamba stop kén polisi ya. Wih, bodoh. Tilang. Polisi kéngkén. Tilang ya. Aduh, nak nilang. Polisi nilang motoré. Begitu? Mara cewek, telung tiban sing mesamsat. Coba, ngawang-ngawang, nak mantra. Lé, kena kasih konsentrasi gitu. Muter aksara tuh sing konsentrasi otak. Yén suba biang nurunkan ilmu. Nggih. Melang dengengang kupingé, kedatang matoné. Nggih, tuh. Lima anggon nulis. Da masuk kanan, keluar kiri. Nggih, tuh, nggih. Kadang kesesayuran kéto. Nggih, tuh, ampun aja menceng kéné aku. Nah, mula kéné ya, tiang ampun ngerti, tiang ampun ngerti, ulian tuh pelih agulekan gén tuh. Pelih agulekan ngerti apa senang? Tuh, yén sing stres pasti buduh-buduhan. Sangkala beneh-benehang belajar, né cén patut laksanayang, né cén patut sing. Tuh naik kenehang anjani. Siap, Bunda Ratu. Mangkin tiang sampun siaga niki. Nah. Bunga mik-mik sampun, toya kungkuman sampun. Nah. Galah Bunda jagi raga kénten. Nggih, jani tiang lakar suana. Nggih. Bebersih-bersih. Dengsa. Nggih. Titiang siap. Pemeragan kayaknya ini jadi. Durus, durus, sampai nang rarasang. Rarasang. Ya, sampun kénten durusang. Memang, Mak, Mak. Lah, sampat nang jemaah. Lah, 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 lah. Makin paling hari ini. Ayo, Bulog. Beli Madé. Tumudiang dadi sasa beli mai déwék tiang. Ri sedek tiang mara nyampat ditu di sanggar. Nah, ada apa nih, Beli Madé? Terus gini loh. Beli nak kita lakar kayeh menurut jangan. Oh, dadiné beli bakal kayeh. Men timpal-timpal beliné dija. Da nak kapadidian beli kayeh. Oke, so. Jangan nih, jangan, jangan. Beli, bisa pada di beli. Bisa kena tiangnya beli. Aduh, beli, beli moyo tuh udah mau baiki pesan beli. Bisa kena lipi. Jejeh pesan tiang Beli Madé. Sing ada nak guyu, tuh. Beli, nang da beli mabeki. Tawang beli tiang jejeh pesan kapining lelipi. Makan tiang sing pungkat mara beli. Ada gledos gitu, pesan. Ada lipi gitu, ada, ya, mengisi, mengisi. Cang sing ada ngisi. Ini jani cang ngisi nih, Beli. Apa? Oh, terus ngisi. Gini. Kéngkén, Beli. Dani jero dukuh maosang pang makedas-kedas, resik-resik. Ini tiang ngaba sampah. Begitu manyus gitu. Oh, cang dot manyus. Hah? Sing, bocah barang-barang, sing manyus, ah. Kalau pang ada aja, aja gitu. Beli Moyo. Ya. Yan kéto keneh beli néné Beli Madé mudita, nagih masih manyus, ongkeb koné beli, sakéwala, daginan tiang makedas-kedas nyampat ditu di sanggar konén pragan. Oh, ada, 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 ada. Tiang pragan. Beli Moyo. Ayo dong, yang salah lagi di Merajan. Moyo, ayo, ya, nah. Oke, minus ya, barang, barang. Sakéwala beli. Pelan-pelan inget beli ngaba ragana. Dan yén beli ledat ditu di kayangan. Apan liu bajang-bajangé ditu kayang. Bener. Nah, nasi jam pang madak, pang pes tamat. Sing, sing dadi seledat-seledet, kayang. Sing dadi seledat-seledet, yén kayang, kayang dogén. Oh, seledat main aja. Belang ajak belintian. Hah? Belang beli. Nah. sibuk saja, asané liu tamuné. Manus jani tukar. Amuné panas. Oh, ada apa panas? Pasti. Pasti ada nak anteng mabersih né di tukadé. Tumbén jani kan. Né kedas kéné tukadé. Né, bo madan. Manusia itu sudah sadar sekarang dengan lingkungan. Iraga harus terang prasida mabersih-bersih. Kalau kéné, iraga sing nyidang nyemak gaé to. Apa raga tugas lén né? Tugas lén, Bang. Yang mabersih, Bang. Apa dong, Bang? Ini berdua manjus, ini berdua. Mamanya. Ini berdua manjus. Banyak téh sing basang apa terus nabrak murah. Mana kalau mancapan kéné terus lalu baju. Ah, manjus. Kalau ngucapin bedik kéné, dik, dik. Ah, sebelum sing mesti gitu. Jalan. Cik. Cang manjus. Adi lo mau keruyuk. Kedék apa tuh? Kalkun. Tumbén nepuk nak bagus ditukar. Ah. Ini kan. Ini kan di Bang liwat rugi nasib. Benar. Ya benar nih, bawa malu sing itu. Nah, lo kan Bang Legaen mau nak nok dia bayu. Bah, ané agat mau nyidang mau jalan. Eh, jalan nih. Apa basné nak makelo jawab namo? Oh, mana operasi yo? Mau ortang mati, mau. Ya ampun, anak yang medeng hidup ya. Oh. Hai. Aduh, bagus. Yén sing pelih, Hah? Asané tuh dadi patih kacang komak, tuh beda. Patih kacang komak apa? Eh, kacang komak sudah pengit. Yo, sana tuh. Tuh, Supadmo tuh. Ada yang nenek sih, nu sih hidup. Hah? Halo, Bang. Eh, adi mau wok mu? Man, Bapak ancang mau beli mu? Jangan mau iwak. Adi Mudita. Oh, Adi Mudita. Bapak matakon. Oné? Bakat orén, nah kalau bakat orén. Nah, yang penting kan sing bén yang repot matakon bén. Kan ketawa Adi Mudita. Adi Mudita. Ah, né mau. Nyoman Buleleng. Oh, ngelah adan baru jani. Oh, nek raga kan klinyar, klinyur. Tuh kan nak Bodita Muditi. Sing ya, oh, nang lo merem Muditi. Ah, adi. Nak kéngkén to mau kokoan. Mara tepuk cang kokoan lagi mau mungkin ngentut. Iya, nanu, nanu. Yén, Pak. Ngidang ngasan ini. Ah? Oh, nyereneng dia sana batis. Nang coba pang kéngkén ya. Saja ya, nang uyan pang. Ah, coba. Biasanya nang nyereneng-nyereneng tuh, wah, nyesrek. Oh, coba, coba lu, coba. Mari kita beli. Dini di samping tiangé. Lan jani mademenan. Wiréh tiang lakar luas. apa sing cang magending? Bas luung gendingé, rasa kedaut kenain cang sing nyidang masaut. Man. Yén gending ini luung, di gending yang mana tuh? Hah? Ada di luungan men sing tawang nih. Ah, gending apa tuh? Semut-semut numpang taksi. Hah? Semut, semut apa numpang taksi? Itu kan gitu. Aduh. Semut-semut api. Di jelamen mulih. Ay. Pola jaga batina, pelih akulikan, yén sing strés pasti buduh-buduhan. Buduh. Buduh, Pak. Ada buduhnya. Yo, buduh. Becén tuh alon-alon, kénten tuh nyanan kenyat wat boong tuh pegat. Cegek sekadi bulan, dija buin beli pangali. Bulan. Cegek sekadi bulan, dija buin beli mangali. Kulit kuning gading, alisé medong intaran. Nyaénang kena beli, buduh paling kapining adi. Uduh beli kamang, da besanget ngajong tiang. Uduh beli kamang, da besanget ngajong tiang. Jelé lan melaké, tuah beli nuénan. Jelé lan melaké, tuah beli nuénan. Sampi bedah. Dinyarang nginem yé pupu. Sida malu ngorah. Amang orangan tu masih sida. Jantung sidané kerep. Ejit kenyir keprak keprik. Ini barang landung nih. Barang landung. Nah, timpal, timpal, jelelo, jelelo. Aroma bat aja beli bagus, aroma bat beli né bagus. Jero Wayan, gablerang, gablerang. Ini cuma gablerang. Sing, sing. Oh, oke, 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 oke. Né nak kéngkén tumbén mai, dadi kéné basangé beling. Ané madan galon ané nungging. Né galoné misi caratan. Né kén caratané. Ento cenik. Adi cenik anak suba pirat. Adi pirat anu dua kulitné. Mula kembang betul tembok. Mula mabalik TV, TV sanjang. Udah péngkang jalan tembok. Kebaan duit. Bisa. Yang caranya gini. Gitu ya. Mancur air itu muncrat. Ganyong manis, belinya galak. Cang lah gedé itu mana? Ganyong manis, adi nyén ngalah. Yes, lanjut, sih. Kumis tipis, sirahné nu enak. Beli adi panjang yusa nggih. Nén malu. Jero ada nonton. Hah? Ada nak bang. Oh, bang dia. Jero nyén kurang jam. Oh, nggih, oh. Bang, bu mau balik senyenten apa caurin nyanten, nggih. Baik. Keok, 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 keok. Pak, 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 pak. Eh, mateka, sing madalang ya. Beli Madé. Beli. Ah, sing demen. Aduh, polos itu. Cek sing gitu, boleh. Ah, Beli Madé. Ya. Nah, ngudiang-ngudiangan beli dini. Kemarin beli ngajak anak lu. Nyén nih Beli Madé. Nama? Itu lu anak rumah. Iya, jadi. Nah, beli Bangli, nah, sedang banyak itu banyak. Ada apa teko nih? Hah? Cara kéné, cara batu goréng ngelilik pada ngigel tuh. Nyai jelema luh, Nyai. Hah? Dong. Sing matolihan uling tuni. Engkén, Nyai. Pembalih. Dan kalau Nyai jelema luh gitu. Nyai jelema luh gitu. Apa dulu lu menyelesaikan? Mesti wani lah nih. Apa dulu lu menyelesaikan masalah? Sakéwala sing ya kéné ngapa tingkah ukuran Nyai. Stop, stop. Muni gedé. Maksud lo? Apa dulu lu menyelesaikan? Emang gue pikirin. Gue pikir, oh. Maksud lo apa pikirin? Iluh minyak, Nyai. Pakai sebuah nawang. Kéngkén. Tekén ketatuan Nyai né. Hah? Né mara Nyai ngerayu-ngerayu I Beli Madé. Tawang Nyai. Nyai. I Beli Madé budika nyén kadén Nyai. Waké Kusuma Sari né ngelah ketatuan punya. Oh. Né ngelah. Nah, teka-teka saja jematan ngelah mata. Kadén nak kurang aneh. Oh, para petunangan. Para petunangan. Ya ampun, istighfar, istighfar. Istighfar, istighfar. Para batak petunangan, jengkel-jengkel ngono. Né kadén aku mau kurang. Sombong amat lu. Wah, nyén adané, nyén adané? Adan wakéné Diah Kusuma Sari. Kusuma Sari? Bener. Eh, kéné nari nah, kéné nari. Tolong simbal kan. Nyén malu nyén adané. Cang. Klinyar. Oh, benar. Eh, cang, nyén. Nyén nyur, nyur. Oh, benar, mau kelanyir, misal. Oh, gitu. Né apa kan nama mani kacang omak kan namanya? Nih, pasti peméméné né. Apa tuh? Pasti pici-pici kan tadi méméné né. Eh, nak, nak. Oh, sombong, mari ini apa, nah? Iya. Dan lawang, cang. Nah, nah. Aduh, ya, lawang, ya, kayak dong, kecong ini, ngoyong. Ya, cang, cek. Nah. Ayo, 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 kadén maribi ngangonin suling. Nyén, nah, sényén. Aduh, orang bicara ngon gitu, Adi. Aduh, ya malah dibing, suling ya pasangan gitu. Eh, oh, ya, anak muda gitu. Awak begelem-gelem misi ngerepat, minggir-minggir, bukan lu yang punya. Come on, come on. Oke, kan, aduh. Engkén, aduh. Aduh, kawan. Engkén. Aduh. Marahnya lah tunangannya gitu. Bener. Paham sih nih. Sebelum janur melengkung, kurenan. Man? Yén anaké ngalih kurenan patut kadasarin ban kena tresna pada tresna. Cang apa tresna setengah mati né. Yén kena nyané tresna, sakéwala buka pesadun I Beli Madé Mudita. Hah? I Beli Madé tuh sing ada kenehné kapining nyai. Kemudian nyai memakan. Jani sing perlu ben orang kéto. Jaman milenial, jaman maju, nyén jaman kita to né ngalih. Nah, jani jaleh. Bila mana perlu training manusia matua 6 bulan. Hah? Mesti training? Banyak jualnya. Oh, benar. Eh, dah, nyi lo. Ya, nyai. Cang lo, cang nak demen kén Beli Madé Mudita. Nyi masih demen. Kalau konen karuan pilih ya. Demi cinta, ayo. Ayo. Kalau cinta ditolak. Iya, macam-macam lu. Yén mula saja Nyi Ririh dadi nak luh putri kebaos. Hah? Édéng kan bisa sani. Jani édéng, jani. Nyi sing nawang, omongin nggak bisa. Omongin nggak bisa sani. Édéngan ini. Nah. I Luh Kusuma Sari sing jejak banget. Oke, tuh. Wéh, maradani cang ni nepung. Demi cinta nak luh magongan uli anak wani. Nah, sate nang kang ibat kau. Nah. Oh, benar bayuné, oh, benar. Oh, benar bayuné. Oh, benar bayuné. Yang salah, Wak. Mara ibi nak satus dua ngasa dan cia. Ini, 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 adik, ini, nyai dua mondok pisan, nyai. Ini sunah. Santai. Mara. Demen ada dia mara cang injun. Mondok kesaktian ni. Nah, mula jelas kayak ni cang pang demen kan dia. Kalah, jeneng. Mula jelas cang senang seneng. Jani, bo. Sing tahu anak lo bayu ndok. Ini jek, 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 jek. Abang malu nih. Nah, baru nak siap kan jani pang tawang sana. Nah, ini nyén kekadenan nih. Ini kone nawang. Mara dibi, ini kesaktian. Mara dibi. Yang mula saja Nyi Ririh. Mai. Omongin kesaktian ini punya. Édéngan jani, waké mula sing bakal takut ngarepin uku dadi. Ore wus mangkana karma deng satuan sira Kusuma Sari. Jaya teti pinya. Wiprayo marang sutakon punang boya. Ya, ya. Sing bedaya, nyajan kita lempene ngelainmu. Oh, kadang bonak pengleang nih, kadang kalau jani pengtatas nyai nawang. Sekoné ni Kusuma Sari mati, nén malu nyai bakal nyangkutin I Madé Mudita nah. Nah, antos nah, canang antian jani. Mungkin kami setan nenek. Sing medaya tiang ngoluh. Tekanin teka, I Luh Klinyar mai nagih ngrebut I Beli Madé. Yadian tiang ngemasin mati, tiang udah bisa dia bakal tresna tiang nang yen kéné paundukan. Jalan kuning ayam kami di bawah duka. Mau lo ada nak teka, mau pilih kawan. Nah. Wah, doman ben kun iki. Boleh. Nggih. Yén nemoni jegég mula pantes. Bener nih nganggon somah. Nggih. Di Petruk dan cocok. Ini cocok ya. Dan cara emplengan Anong Dari. Ngidang emplengan Anong Dari. Enggak. Ayo. Lo. Ya, ayo. Lo Kusuma Sari mirip Sing sap luh. Kén ukudan bener. Taén ketemu, taén masadu ajeng, taén kanti miyegan di peken. Ban lek telah luhé Pak sida ngraos nglawan bener. Kéwala kéto jani. Ampunang mah bener. Beli dah kéto. Oh, beli ya, ya. Nah, beli, nah, beli. Oh, iya, kuda, kuda bani. Di kuda aja harga itu bani beli. Adi misi beli ci kuda bani. Mara orang beli ngelesek aji kuda bani. Ini petekan beli ini ngeraos jani. Tutak. Ini lu Sari. Tutak beli dot kal ngangon adi somah, ngangon kurenan. Sing ja kal ajak beting mut-mut di jumah, sing ada lénan, kal ajak ngitung kasugihan. Ngitung kasugihan di Karang Buncit. Wih, lo udah kéweh. Kalau nyai mesti ngelakuin, cang merangkak. Bongah, raga. Oh, ya sakit. Mana, napi, sira kan? Eh, lo tuh ngomong pang liu. Ulu apa? Maklumlah, Anda wanita, saya pun juga laki-laki. Apa sih keperluannya? Mengisi kehidupan demi percintaan, perakatan kayak ini masih kurenan sing enu. Hei, kelawan bener, apa sing mampu dia? Nyén sing mampu. Cang sing, beli sing, masih mampu. Awak sing mampu. Tuh main-main kéné. Taluh. Maman beli dah beng-bengan tuh. Sombong. 24 jam sing mereren-mereren. Kalau apa kan, eh? Kalau apa? Kalau cekcok. Ya, cicing, Ibu. Cai, malah kalau cekcok. Yo, cepat. Yo. Apa? Boleh tuh. Nerima ada tuh. Sertifikat tuh. Ini nerima makanya. Cuma konyangan. Aku bungkus kaca. Sertifikat tanah. Adi aku bungkus kaca dulu apa? Sertifikat penting tuh. Penting. Bukan. Jani, mapan ia luluh. Aduh. Édéng ngas-ngas jani. Mulai-mulai, raga mulai-mulai édéng. Orang buncing. Yang kuangan apa? Emas. Aman kuangan. Itu laku di Jalan Sulawesi. Udah. Jalan Sulawesi di Koinor, alih Jalan Sulawesi. Nah, di situ, pinggir itu masih yang kuampet. Nih. Makan wayang, jangan pé. Gedé-gedé. Aman kuangan di balik. Hah? Kuangan di balik. Satu kali kan, makanya. Udah jani. Ya. Édéng malu mas-masan itu. Mas-masan ya itu. Yang dia nulak, Ben. Itu mana tawang-tawang. Oh, boleh. Oh. Nih, ada emas, ane nyorong romot. Itu mas dagang bakso. Ketemu. Udah dagang bakso nih, emas. Kita getok kasih puluh duit. Boleh, boleh. Oh. Oh. Apa ke kadén? Oh, boleh. Kalung, oh. Nih, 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 tuh, yang ini, Bang. Ini abang kayaknya. Masa? Sing telat, telat. Kéngkén carané ngasuh. Dagang sangkal kelat, gelang perawang. Nah, ini asik. Gelang. Pejang. Wéh, wéh, ko, ko. Rumahnya panak nih. Nih, kalau mau ulah-ulah beribu. Jadi, lu nawang. Tuh sertifikat tanah. Sertifikat tanah. Kan étan kadén lu tuh. Wah. Lu lah tuh jadi bang bapa, eh. Ni mas-mas ni raja mulai-mulai adané. Pinaka penebus lah ngangon somah. Jani jemak to. Gampil to jani kena ngadep kena budian. Lan nganten ngajak beli jani. Nih. Rotoké, Om. Mangkin-mangkin dumun. Men kéngkén. Yén sing pelih ben tiang narka, beli madan beli Wayan Buyar. Bener, ya kéngkén. Kan ngajak lah dia ngeraos. Merasa-rasa tiang beli, sapapan suba makelo. Beli kelawanin tiang kecunduk ditu di peken. Beli, paunukan tresnan beliné kapining tiang. Apa buin beli ngaba mulih-mulih buka kéné, suksmaang tiang beli. Sakéwala beli pang nawang. Yén anaké ngalih anak luh patut kadasarin ben keneh, pada tresna, pada sih beli. Kéwala aksamayang pesan tiang. Tiang sing ada nyén keneh tiangé bakal masomah kelawanin beli. Adané mulih-mulih buka kéné. Komandan mulih-mulih. Tiang sing prasida bakal nerima. Yadiastun tiang lacur dini di pedukuhan, sakéwala tiang sing ngulap kapining arta branan beliné. Apan tiang ngalih soman. Patut dikedasarin ben tresna. Sih tiang kapining I Beli Madé Mudita tagon tiang. Pang beli nyawang. Oh, dadine, dadine kene sing Luh nrima tresnan beliné kal nganggon somah ajak ngitung kawiriané né. Kéné nah. Ya mara monto beli ngraos, kadén luh kal ngalah keneh beliné. Ya, ya. Beli muani adané né, kasar beli bisa, alus beli bisa, ya, laksana kénkén. Nyak nglawan sing. Da nyak luh, da nyak. Ujian gampang nak lengeh. Beli, ampurayang tiang. Yadiastun ping telu ping pat beli ngraos kapining tiang. Cutet tiang sing sida nrima tresnan beliné. Sombong. Beli anak luh nak lénan beli. Cinta ditolak, dukun bergerak. Nah, itu bagus apa? Boleh sama-sama. Da nyén salah tampi. Cutet beli pang sida ngesomah lah déwa. Tiang sing beli. Tulung, tulungin tiang, Mbok. Tulungin, tulungin, Mbok. Tulung. Ampura pisan, Ibu. Né mraé, Bang. Oh, nika sira Wayan Giat, kénten. Pot. Inan sugih kocap. Yo ngerot, ngerot, ngerot sugih. Inggih. Jelema sing lah rasa to. Apa mawinan kéto? Yén monto abet iyané Wayan Giat kanti mulai bang anak luh. To ajin. Iya ngandapang ajin nak luh. Patuh pamikasné, patuh pajalané cara ubuh. Nah, mapan pajalan iya cara ubuh, yén sing pajalan ubuh anggon mapas iya, iya kal sing nyak ngresep apa. Nggih, mangkin, nggih, mangkin. Bang. Mangkin sampun sandang gelarang goyat nyanan gurune, Bu. No, lén rasane. Iki I Dukuh Siladri. Ngidih wantuan. Adang I Wayan Buyar. Lanjut Luh Kusuma Sari. Ajak mulih. Nah, antosan di bawah, di pedukuhan antosan. Ini, ini. Yén sing belih ban bapa, suéca Ida Sang Hyang Parama Kawi melimpah. Bapa lakar pamrajan nunas ica ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, dumadak dumadik ajak makejang. Mangda selamat. Ajak masomah, mawidi-widana dini di Karang Bunting, nyak apa sih? Eh, cai, Wayan buyar cai. Mirib bongol pesan kuping cainé, ah. Kénkén munyin waké né mara. Kadi rasa ping telu ping pat waké mapeta, waké mula sing suka bakal makurenan ajak cai. Nah, yén suba kéto memutus keneh benehné. Jani peninganan. Yén sing kanti bakat kabajangan I Kusuma Sari, Wayan Buyar sing lega di kenehné tawang. Tulungin tiang, Beli Madé. Tolih jani kénkén Wayan Buyar. Yén né kal malaksana jani. Tolih. Siap, siap, siap. Kénkén nyak apa sih? Beli, ampunang. Tulungin tiang, tulung. Wéh, segala itu drama sih. Ya, ada tadi. Yang ada dulu. Ada obat yang ada. Itu di LPD ada. UGD. Angga cai nulungin paukudan benehné. Yén sing kéto mérés kénkén penadian benehné. Undangan sami sampun mamargi. Sami sampun. Man, man, man. Unduk céléng, kuda menapa céléng? Sampun, lian banjaré sampun aturin titiang, udah nambah akana. Kemudian anak tambah. Oh, kanan gitu namanya. Sami sampun sayaga untuk Iya, tadi beli céléng rokok apa satu. Bos, bos, kok gedé-gedé pisan. Iya, ini gedé serampak. Inan sugih. Arko amen ngabo. Oh, ngabo saté arko. Aku gitu aku. Lah, lah, beli. Kira puniki, titiang mangda restu Ida Sang Hyang Parama Kawi. Jang majanten wa bukti, pang napi raos dini. Mangda gelisang titiang madué cucu. Yén monto mulih-mulih né babo kan panaké, apa mirip di sing dadi? Ibu mati, mati, patuh. Aduh, rika, rika kirang mirip kénten. Riasané beli ratu, demen dadi dia sampun makejang dekorasi, aduh, sami sampun. Yén moné payah semua. Aduh. Hei. Kéné Wayan Ratu, adi pesesel mesra. Aduh, mosok kapan dia kén macan malah. Ya. Mangkali, mangkali, kira kalau cecek kan. Mémé Ratu, Ra. Ki amau kan bojogé. Mémé. Nah, kénkén unduk ada di kéné pejalan. Sengkala tiang malah agen nyet tiang kal baabang ya Arta Brana, kal sida trima, kal sida melah keneh ya I Dukuh Suladri. Hah? Tekanan tekepeh, bat-bat kelewar tiang gitu. Sing ada ajin rasa okan guruné tiang. Saha lantas undang titiang gumatat kumitit isin Gunung Kawi ya. Orin mesbes titiang, niki tiang para-para makejang kebesbes, kompor kepusang pangsing. Duh. Dong dayangin beli. Yén amonto suba tiang matur kén beli diolas, sampunang mamaksa mamarikosa. Iya tiang beli akéh madué jinah Arta Brana, tan samian akéh istri tiang ketuang beli. Jani kéné sing bar. Mamocol kadi rasa gaé tiang, tuyuh tiang sing waji jani. Lén undangan suba. Pang sida ja tiang ngantén ngajak I Kusuma Sari. Mapan sing sida tiang ngungsapang ia, kedatang tiang ia, kidemang tiang ia. Kénkén ban aji jani ngulahang, ngundukang ni. Brana aji ngelah, brana anggon ngetohang mangkin. Pang sida ja tiang ngantén, pang sida ja tiang makurenan nglawan ia. Tan madué érang, Mekar Lingsir. Érang mangkin akuda wénten alit. Wah, Dukuh Suladri, cai. Sing mirip kena ban cai nyén waké. Andus! Nih. Nggih, titiang, nggih. Bang bapa, wah, sami kaon den. Sida bapa majalan, kénkén penadiné, pragat bapa, pragat. Nggih, nggih, sampun kénten. Titiang ngantos dadi di puri. Lah. Ayo, ya, Mak Jami. Lah. Dadah, Bang, jadi. Lah. Iring bener. Jadi, cai ngiring, ngiring. Eh, kenapa hijau kemarin? Eh, barang paling ini anu. Bang. Barang, hijau yang kemarin, pada apa? Né bocah sing percaya, Ida Dayu Datu nika, ba makejang kesaktiané ilmuné kéné, né kéto, kenyataané ba di luar ekspektasi, kan. Kona ada ben luwih kan ben kénkénang. Sing madaya, kéto kalem jelema-jelema to. Kadang ndak sing sakti poloné Kusuma Sari. Jani kéné, Gesang. Ngudiang né bakat sanget tak paling menang atur ring Ida to. Kéto lo, jangan. Tumben, tumben dadi pecundang. Dadi anak kok kéné dadi pecundang. Mimih, mimih Déwa Ratu. Oh. Yo, iklinya. Hah? Ya ampun. Adi badang kéné dadi muun, dadi puun kéné. Anu, permaning masebang né. Tagang godoh apa keplok komporné. Adi bang nak keplok. Tagang godoh hijau. Nah, kéné kenapa bisa kéné? Niki pun sangkaning pasuécan Ratu pangicén titiang pangléakan sakti. Makanya suba magena suba pragat. Kena kenyataan apa? Sing ada artiné pekakas tuh. Hei, apa ini? Atur, atur. Mé lunga Dayu, Datu anggon mantu. Wah. Adi cara turun. Ada granong tuh, Di. Neken. Ai, ai, nah, orang granong. Oh. Jag makesiab. Tur maning nada aksara, jag makeplis teka tangkil. Tang ngecek malu. Nah, kéngkén ni uneké. Kantun Singgih Dayu éling ring titiang. Ngudiang sing. Terkadang gedé sesai-sai mai. Kantun éling. Pasti pada mai. Ngudiang, ya, ngudiang, ya. Yén sing ada alé sing mungkin teka. Ah. Pasti ada anu kénatu. Ada anu kénatu apa? Pasti. Ah, pasti anu atu kéné. Ya. Anu kéné. Pasti anu atu né. Eh. Tiang suba lingsir, sing mampu, sing ngudiang, sing ngudiang. Nawang, udah megere bangko, teka. Sing wané-wané saja daging segat bola. Dan, mantu. Hah? Ampunang tu. Kenanya. Nak suba lakar ngeraos serius. Enten. Sing dadi beneng ngawag-ngawag mamunyi. Ngawag. Nggih, nggih, nggih. Kondén karuan pesun pengklenan pecet bol. Oh, aduh. Eh, kita itu pecet bol né mana tadi? Ada, ada? Ayo, dong. Udah. Oh. Eh. Oi. Pinangké ngawang titiang. Wénten yukti pinunas titiang ring ajeng Palungguh. Niki ngindikin pianak titiang. Kéngkén. Kéngkén pianaké kéngkén gelem. Ah, pianak titiang I Wayan Buyar. Kéngkén I Wayan Buyar kéngkén. Kebesbes ban macan ketundung antuk. Bebes macan mai ngelapor. Kadén kelap menteri kehutanan kadén mai. Mai ngelapor bebes macan kemu nak laku ngelapor, mai laku ngelapor. Ya. Ini lagi bareng mai. Bareng mai gitu, mai, mai. Makanya napi yang benar kata tunas. Ah, misi ngelus baju jalan dulu. Udah poin kan napi kata tunas jero mekel mriki. Yakin titiang nas di sini ayu. Apa ketunas? Mangda lunga mrika ka Gunung Kawi. Ih, gedé gaéné né. Berat saja gaéné né ka Gunung Kawi. Nah. Dopar, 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 dopar. Sampunang sumandang saya. Akuda makayun jinah. Sira gedé genampal. Inang sugih kalang kucing. Terus. Yén kéné asané bé gedé né. Bé napi? Alfa ada bakal tuh. Apa? Alfa ada bakal. Oh. Kan liu nu idang beli bensin. Oh, gitu. Nah, tiang nunas sedriken. Ada apa? Iya, jeng itu, bapak kan orang kali. Nyai nak nawang itu. Iya, man, persentase. Komisi ini. Siap, siap. Gedé, ilu sek, ilu sek. Ayo, aku aman. Jagres tuh. Ah. Ini kecil lagi ya. Ih, Ratu. Ayo, Datu nih, Ayo, Datu nih. Hah? Kéngkén, nengeng matan ciné. Ah, ini kata Leno. Ini matan Dayu Datu. Di, ah, gitu kan, Nang. Oh. Cara macan ombong. Mangkin kadi punika pinunas titiang ring singgih kayu. Sapunapi. Titiang wantah sisian singgih kayu. Kadi mangkin nunas ring singgih kayu. Durus-durus kayu, Nang. Ah. Yén nunas dong suba nunas. Murid ba ja murid. Yén nawang né, gedéné inan paitné sing sami loto. Ah, ya cara saya di abengé. Sugih orang mah sugih. Wah, boleh ben di abengé, ben misi semua kewang alih. Macan bakat bangka nasa. Nyai dang milu. Sajan siapa? Boman komisi. Saut aja aku biasa. Nah, saya sing percaya tekén kesugihan karang buncingé. Nyén karang buncing. Nyén. Nah, coba. Ah. Menapa mereka? Yén neng biang nak suba nawang, inan sugih, hei. Ya. Inan demit, hei. Ada. Oh. Sugih kuda bani lakar mayah ni. Ah, kuda bani lakar mayah. Dé. Betantang. Hah? Yén sing tantang cara jani nganggo ibu merdeka. Hah. Gak usah, makare, udah ke rumah. Halo. Janji, pasang janji palsu. Singgih Dayu sida mikang, kuda minang. Sekan. Nggih. Jani sih, sekan. DP, lu tagih DP. Dong, ada DP. Man, bisa sing bayah, oh? Lunasan. Au. Oh, ada uang, ada barang. Au. Nah. Duang tali ringgit nanggu perak. Ya, ya, ya. Karo dong, bangga tuh gitu. Imang pandesan banyak, siapa iban cainé? Duang tali. Duang tali ringgit nanggu sata? Ringgit. Perak. Perak. Oh, nggih. Mas, ben gelontongan. 900, oke, no? Mana, eh? Nak metawan. Oh, metawan. Badak. Tuh orang ibannya sugih. Kalau bayar, makanya pacang aman sing gedenya kaya bodoh. Pengarsane. Ah. Puniki Dayu Datu jak dagingé. Demi sentana napi artiné? Dong lah pianak né ketohan jani. Ya bucun tembok atuh ten kepeh. Hah? Napi artiné? Yang mesti metawan. Anan Pertamina ni gadi gatsu tu adep sing kuangan. Nyén lah. Nyén gadi. Yén dadi punika baos Palungguh Dayu, nggih. Sumangup titiang kadi mangkin. Oh. Deal, deal. Nggih. Deal. Deal. Pang. Pang kéné ngelah bos mara ya. Mara. Kéké beneng ai pekakas apa sing mana né? Beda beda tiban lah ya. Oh ya, Man, giliran, Man, do Man ni. Tenang ya. Oh, nggih tenang kan. Anu bakal. Sing Man komisi. Oh, balik kedél né. Bedini ngedél. Héi. Dék. Iya. Né jani lautang. Mawali mulih. Antosang dinané peteng jani jeg teka ada nalo mulih. Aku udah kena es lai. Nyadia. Oh. Yén kanti. Berarti mangkin. Suané wénten sampun sumeken. Lah, orang kapin panak Wayan Buyan antosa. Nggih, napi malih? Ngolah tak boleh. Ya. Sampun deh sing ada transaksi ka transfer apa kéngkén né? Wéh, né, né, né. Pétruk ngabo jang. Bener, Bi? Kalau sing teka ban bapa presidennya. Adi mau bapa kamu? Mau bapa ulian nyén to? Menep ragané nanang né cang ajak ngigel. Anu, aji né, aji né. Sing tawang bapa né. Kalau sing teka ban bapa presidennya. Jak laporan. Jak bukti alih. Udah sing dah. Bener, Bi, mangké? Lan. Ini, di kamar ke? Yang usul pamit. Udah. Gak percaya? Kali orang apa? Halo. Ya. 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 Bos, Man. Man, tenang kan, Nyi? Jadi, boleh. Teka. Man, harus man. Pocong, ayah. Setengah, setengah. Setengah. Ya. Né jani biang matakon tapenin klinyar. Né ngawinang ke kéné. Kanti pun. Muani kéngkén apa né ngeranayang? Apa kalih gaéné to? Yang pokokné bakalah. Sing madaya kén I Kusuma Sari ngelah kesaktian kéto. Kusuma Sari. I Kusuma Sari malah mimih Déwa Ratu. Kalian bonak jelema bregideg. Dong pocong ngelah mamang ilmu. Ngelah sisiané paling sayang. Batang nglawan I Kusuma Sari sing prasida ban nyai. Sing nyidang. Sing lek atiné, ha? Sing jengah atiné. Hah? Apa bedik dia bencen atu? Apa betagih suba, Bang? Batang nglawan lema berek. Pengidang. Majalan tadi rasa sing idang ya itu Sari. Iko sampun tenau. Salah gedé aman derem itu kéné. Ban gedé. Sing idang nglawan lema muka kéto. Hah? Sing lek atiné. Sing jengah tengah. Hah? Nih. Yang berdua memang bangka. Baik. Nung gedé bayuné. Gedé bayu kalau pinjam pungkat. Woi. Ampun. Pun puput aku mau bahas. Duma. Yén tan atu tedun mula nyuriané namun jakti, yén tan ampun kaki baos aku. Jakti titiang mula sisian atu sané paling andal. Paling sakti. Napi suécan atu keplong atu nang titiang. Nah? Kata pengangé, kata mas-masan mulai-mulai titiang. Maksudnya, tawang aja mau kéto. Ampun, ampun tunas titiang. Kéwanten atu uning ten. Engkén. Kadén atu terus-terus I Kusuma Sari itu dadi jelema lul belong. Hah? Lagu teh nak berang. Kadén atu ipun ten melajah. Padahal nak pengléak atu ten mau update niki. Hah? Pentium muda nih otak atu nih. Hah? Udah tiang sepeng gedé-gedé kéné nah. Dong gedé, gedé. Yén ten atu percaya, iki suryané kanti sepuh muan tiangé. Kena ilmu dalam ya. Ida Mulyani Kusuma Sari. Kadén atu ipun belog mangkin jar pidan. Yén ten atu percaya. Oh, yén ten percaya. Jaga atu kemu. Mereka. Kajian pun mereka. Kadén atu pun napi? Kadén atu, kadén atu jan belog senai. Kadén ya berdua dia. Luwih kapan nak mau tamu? Oké, tuh. Mumpung mangkin Ratu. Jakti-jakti teh puniki nginanin riki. Nah, terusan titiang dot mangkin uning. Waluyané nangtangin, nangtangin kayun Ratu puniki. Linyar, linyar. Titiang. Yén saja mula kéto, atur nyainé kapining biang. Nggih. Jengah saja biang. Titiang. Né jani dot muktiang. Inggih. Kéwala kéné. Nggih. Yatna, yatna. Ngoyong Nyi Jumah. Bo. Nggih. Titiang. Biang lakar ngalih lemonin madan. Oh, bunga. Niki. Mau léak, mau tamu niki. Jangan. Bani. Nggih. Yadiastun waké madéwék lo. Nggih. Terus, mangkin nyujur Gunung Kawiné mrika Ratu lunga. Sapunapi antuk Ratu? Muktiang kawisésan Ratu. Lautang. Nggih. Yén ten istirahat. Nggih, nggih. Héi! Cai Dukuh Suladri. Sing madaya saja waké. Cai ngelah pianak buka I Kusuma Sari. Duh tur maning pradnyan saja pianak cainé. Kéwala waké tondén. Tondén makirin nang atangkah. Satondéné waké kacunduk ngajak pagodan cainé. Kéwala atas dah. Waké lakar ngalih pagodan cainé. Dukuh Suladri. Hah. Tekang iban cainé. Waké ngenon ka gumin cainé. Waké néwék, waké sing ngalih prakanti. Tada, pasuang iban cainé. Suladri. Oh, kadén nak sing ngelah kuping, kadén nak bongor, payu ya teka. Héi! Cai Dukuh Suladri. Né jani melang béng-béngang kuping cainé nah. Waké Dayu Datu teka mai. Mula lakar nyalanang kéngkéné madan sakit atin waké. Mapan waké jengah. Ngelah sisia buka ya I Klinyat. Kanti puun muaniané. Kekalahang ban pianak cainé buka I Kusuma Sari. Né jani waké teka mai. Hah. Mula nyadia nangtangin pagodan cainé. Idep kelawaning waké. Waké nyadia. Kéngkén, ngudiang nengil, engsap tangkahe. Yatna, yatna, Guru. Wénten napi niki? Makawinan Dayu nglebonin ka kebon titiangé niki ring Gunung Kawi. Mabaos sarwa pangrauh, nak wénten napi? Sing ningeh uling tuni. Bongol, ci, bongol. Kadén tekan wakéné mai. Mula dot nantang kesaktian. Mapan waké ningeh, tur maning mapan waké nawang. Kéngkén kadi raksa saktin cainé. Né jani Dayu Datu mai teka lakar mabéla, lakar nglawan pagodan cainé. Wah. Né Dayu teka mai ngomong. Ngidem. Lakar nagih ngepek kepatihan hidup. Udah. Nah, lautang. Amungkin Dayu Datu ngelah kebisan, amungkin bebuntilan Gusti Ayuné. Lautang. Guru! Aduh, engkén. Marang ngono, Bu Nyerendeng. Serandang-serendeng. Kaleng ke bangane gedenan. To malu kecil, cenik to cenik. Mirip yan kekene, Dayu. Bas gedé mirip. Upahné tampénin Dayu. Mawinan Mongol teka mai ngepet kepatihan di Dukuh Sulastri. Ada, Bé. Mapan waké suba marasa kapining déwék wakéné. Da makana waké mai didian. Mapan waké andel. Nah, yén kéto ya, Bos. Nah, antosen. Guru, yatna yatna pisan. Nyai Dayu Ratu. Woi. Anték-anték nengeng matan melotot nengeng matané. Nah, mula, né mula jadmanané gumanti bakti tekaning guron waké. Oh, Nyai matindih. Tindih waké ya biasa waké mati, waké masadia, masadia tekaning guron. Nah, yén suba kéto pertanyaanné lautang. Om Aji. Om Aji Sulamang ini. Terima kasih. Nah, mriki, Bapak. Mémé, nah, mriki dumun. Bapa, sané wau dingeh tiang. Dados kadi mabiayutan iriki wénten napi, Bapa? Mula apahné ya Ida Dayu Ratu teka mriki. Nglebonin Gunung Kawi nagih ngepet kepatihan. Dados Ida Dayu Ratu mriki nglebon. Nglebon. Mapi-mapi. Milanin yo réncang yoné, sisian yoné, né koné alahan cening di pemajuan. Saja, Bapa. Dugas ento, ni Beli Madé Mudita. Kara remeh ban sisian Ida Dayu Ratu. Mangkin titiang nyelag atur amatra, lingsir, jero lingsir. Dayu Ratu sampun makaon saking mriki. Sampun. Mental. Nah. Tiang mapamit, Bos. Jaga ngrereh mangkin léak, tiang, Bos. Pamit. Masih kaping mundak, bapa ngidih kaping cening, Mudita. Jawab cening. Tiang, Bapa. Né cening lakar pragat bapa, upakara mangkin. Suud. Patang cening kemampuan. Tutugang yasan kebapan ceningé. Sambung tutugané kaping désa kekraman désa adat. Inggih, Bapa. Yén kéto ya tetujon Bapa, bakal nyangkepang tiang ngajak Ibu Madé Mudita. Né mula misan tiang, jatu karman tiang. Tiang mula sing bakal ngulakang Bapa. Tiang mula nresnain Ibu Madé Mudita. Demen pesan keneh tiang ningehang. Né mangkin indik bebantenan upacara banggiang di tiang. Tiang sareng kalih. Ngiring, ngiring, ngiring. Ngiring, Bapa. Beli Madé jani. Baik, Bapak Ibu hadirin undangan dan para pecinta seni yang berbahagia, demikianlah penampilan dari drama. tangan yang meriah untuk seluruh seniman drama gong lawas yang sudah menampilkan penampilannya yang terbaik pada malam hari ini. Dan selanjutnya kami mohon untuk seluruh pemain drama gong, begitu juga sekaa gong untuk berkenan melakukan sesi foto bersama. Dan kami mengundang Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali atau beliau yang mewakili untuk berkenan untuk berfoto bersama. Dan dari penglingsir Puri Petak dan Puri Pejeng mohon berkenan untuk berfoto bersama dengan seluruh pemain drama gong pada malam hari ini.